بسم الله الرحمن الرحيم. Бецара цӀий хьалха, бецара цӀий хуьлура уьш дукхачу хьолахь. БӀаьрганна, хьогӀанна, бозбуунчална бохуш цхьа хӀуманаш леладора уьш. ТӀаккха цхьана юкъана вообще чӀогӀа моде а дуьйла. Иза жайна санна лелош дара-кх уьш. Ну, и жайна даккхар муха ду, церан санна, Ӏалашо ю и лелош волчун. ТӀаккха иза муха дича мегаш дац иза, хьарам ду. ТӀаккха иза жайна олларалла, оллар хьукам хир ду-кх цунна. Изза хьукам хир ду цунна, хӀунда аьлча и бецар хуьлийла, и цӀий хуьлийла, иза цхьа хӀуманна цо пайда бан шена аьлла лелош иза далехьа, цхьа кхетам царна иза лелош хилча, иза АллахӀ воцча, кхечунна тӀе болх биллар, кхечуьнгара гӀо лехар ду иза. Цундела иза цара, именно цара цхьа шай, цхьа къаста гӀерташ лелош ду, я цхьанна бӀаьргах, я цхьа кхечу хӀуманах ларош лелош ду, Аллаху аӀлам. Иза ца хаьа вайна, амма иза хьа а лелош хилча, и дукхачу хьолахь и лелоша, иза цхьа бӀаьргахий, цхьа вочу хӀуманах ларваррий, цхьа иштта хӀума лелош хуьлу иза, даже машенаш тӀе, кхечанхьа тӀетуьсуша, боковой куьзганаш тӀетуьсуша леладора иза хьалха, цхьа иттех шо хьалха, цхьана юкъана чӀогӀа моде даьллера-кх иза. Моде аьлча, нахана юкъе гӀардаьллера-кх и хӀума. Цундела иза лела мегар дац, хӀунда аьлча Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахдина хьадисгахь деанарг, иза цхьаммо шена тӀе жайна хьалауьллинехь, АллахӀ Дала цунна дӀалуш ву шуна иза аьлла. ТӀаккха кхечу риваятгахь деана, жайна уьллинчунна, я шена тӀе цхьа хӀума хьалауьллинчунна, цо динарг ширк ду шуна аьлла деана хьадисгахь. Цундела иза муха дича билггал Ӏеламчу нахана юкъахь барт болуш хьарам хӀума ду иза, иза керстанал ду я дац аьлча, и керстаналле дӀакхочуш долу хьал а хуьлуш ду, амма дукхачу хьолахь иза нах шайн цо цхьа дарба до бохуш, цунах цхьа бахьана ду бохуш лелош ду, и бахьана хьуна иза хеташ хилча, тӀаккха иза хьарам хуьлу, хьуна иза бахьана хеташ делахь. Амма хьуна цо ша цхьа пайда бо аьлла хетахь, тӀаккха керстанал хуьлу иза. Валлаху аӀлам. Валлахь, иза бакъдерг аьлча, иза инзаре цхьа халахеташ хӀума ду суна иза, и зударий, цхьа дукхачу хьолахь цхьа 40 шарах тӀехбевлла болу зударий хуьлу-кх, иштта белхаш деш, масалан, базарахь хуьлу, мойкехь хуьлу, церан тӀаьхьа кего деккхаш, дукхачу хьолахь церан цӀийндай царнахь, къаьркъа муьйлуш царнахь, тӀегалъевлла Ӏаьркаш хир ю, а юрша базарахьа шайн напха даккха гӀерташ, шайн берийн университете, школе дахийта, университете дахийта, портфель эца, книжка эца, тахана царна сом даккха гӀерташ, и зударий ара а буьллий, шелонехь, йовхонехь, хьацарехь, иштта вахьа а ховший, бехаш хуьлу вай зударий. Иза уггар хьалха и зударшна цхьа зулам ду аьлла хета суна и деш дерг, муха дийцча тахана зударий болх ма бац, и мойкехь болх бар бац зударий болх. Лар тӀехь а дац иза. Ткъа тахана, масалан, вай дийцам дуьйцу, масалан, Ӏарбошна, туркхошна, кхечарна лема лоь вай, масалан. Амма церан кхин хӀума дацахь, и хӀума нахана юкъахьа, и хӀума дац церан. Масалан, и зударий массо метте чу хехкар дуй, базар хуьлийла иза, мойке хуьлийла иза. То есть боьршане болуш болу болх зудариш бан безаш ма бац иза, муха дийцча. ТӀаккха иза цо гойтург хӀун ду, и боьрш нах буй, боьрш ца хилар ду. Хила ма безара, боьрш ца хилар ду, шаьш къонахий балехьа, зударех латам къонахий хир бу уьш, амма тахана шен зуда базар ца яхийта, шен зуда мойке ца яхийта, къонах вац иза, цунна эхь ца хета цунна иза яхийта, масалан. Да, цхьа иза болх беш волуш, ларош воцуш, цхьа мацалла йолуш, цхьа хӀума хилча, цунна цхьа бехказло лур яра вай. Но иштта хьолехь ма ца хуьлу, и дукхачу хьолахьа иза цхьа церан дӀа кего деккхича, иштта хьал хуьлу церан. Я уьш болх беш ца хуьлу, я церан тӀехӀотта саг ца хуьлу оцу зударши. Вообще цхьа а боьрш саг ву, то есть да, цӀийнда дӀаваьлла хуьлу я велла хуьлу, иштта долу зударий, масалан, тахана хила ма дезара вай хьал хилча, мискачу нахана гӀо а деш, тӀехь цӀийнда воцуш волу зударшна гӀо а деш хилча, уьш базар лелитур бацара Ӏедало, базар лелитур бацара, я мойке лелитур бацара, масалан, бах вай. Амма тахана цӀахь, я къоман юкъахь даьржина ду-кх иза, масалан, и боьршнех белхаша, зудариша, билггала баккхий зудариш, эр ду-кх вай цхьа ханъяьлла зудариш, и белхаш деша, иза цхьанна агӀор шарӀанца, я динаца, я цхьанна агӀор догӀуш дац иза. Я илла-билла Ӏадатца а да дезаш дац иза, хӀунда аьлча тахана лар тӀехь ма дац, тахана зуда дийнахь, буьйсанна базар вахьа а хайна, ши сом даккха гӀерташ, шен я цӀийнда гӀуллакх далур дац цуьнга, я шен берийн гӀуллакх далур дац цуьнга, я шен чуьра гӀуллакх далур дац цуьнга, соответственно, цунна гӀуллакхаш кӀел доьлху, цунна цӀийнда цунах къаьркъан кад мелла лелаш хуьлу. Валлаху аӀлам. Делахь, иза массо а хенахь, тӀаьхьарчу хенахь лелаш дарий те бохуш хьуна. Цхьаболу тегаршна и зудариш беш болу болх бац, и бан эхь ду аьлла хета. Цундела, масалан, мойкахь далахь, стаг муха хир ву мойкахь, олий хета. Иштта оццула ас-и, со-й ду бохуш волу стаг вац, цо ойла езарх шен зуда муха хир ю мойкехь аьлла. Дела ларсам дац. АллахӀ Дала Ӏалашдойла, АллахӀ Дала оцу холчу хьоле ма хӀиттадойла вай. Ӏали ибн Аби ТӀалиб, Дела реза хуьлийла цунна, цо аьлла-кх, шега хабар кхаьчча, шу зударий базаршкахула лелаш бу аьлла, божарш царна дӀа а ийна. «أما تغارون», аьлла-кх цо. ГӀийрат яа яц шуьгахь аьлла, ревновать дан а ца до аша аьлла. Цецваьлла хилла-кх Ӏали ибн Аби ТӀалиб, Дела реза хуьлийла цунна. Базаршка шу зударий арабевлла аьлла ма хезна шена аьлла. ТӀаккха юха и зуда ара йолий, стаг ара ца ваьлча, зуда а ца яьлча, яла ма ца йолий, Абу Халица ма-баххара, цхьа хьашто а йолуш, масалан, стаг я рицкъ даккхалуш вацахь, я рицкъ даккхар тӀехь аьтто баьлла вацахь, бахьанаш лела а цо дечу хенахь, иштта-м ша ду иза. Делахь, и стаг болх балуш волуша, я чохь телефон ловш Ӏаш шай, я телевизор хьоьжуш Ӏаш шай, я цхьана сакъоьруш лела шай, зуда ара а йолий, тӀаккха болх лелош хилчий, цигара ойхьазло йогӀу тӀаккха. Ойхьазло цигара йогӀу, хӀунда аьлча зуда ша гӀийла, гӀийла хӀума ю зуда. Стагаршна хаа а хаьа и гӀийла юйла. ТӀаккха цугара, цу агӀорара цхьана гӀийла, цхьана ойхьазалла гучуяьлчий, АллахӀ Дала вай Ӏалашдойла, и зудчун бехк а буьллу тӀаккха. Цунна бехк бо. И цхьаъ ду, шолгӀа, масалан, цхьа а болх беш, хӀума а деш зуда яцахь а, зударий паргӀат а баьхна дӀахецар дац, паргӀат а баьхна дӀахоьцу цхьа а тӀехь Ӏуналла доцуш. Ну, сайчо дийр дац, хӀума а дийр дац олий. Цхьанна а дена а, цхьанна а нанна а ма ца хета, шайчо дийр ду олий. ХӀора де, хӀора нена, кӀант, йоӀ, доьзалхо ша верг дика ма вуй. ХӀунда цхьанна а муьлхха дега, ненага ахь хаьттича а, хӀан-хӀа эр дац-кх цхьанна дас-нанас, шен доьзалхо вон ву аьлла. Уьш мел вон балахь а. Амма шариӀато вахьехкина йолуш йолу бакъонаш, АллахӀ Дала вайл гӀолехь вай хьал дойуш волчу Дала, хӀусамнаношка чохь Ӏе аьлла-кх, зударшка чохь Ӏе аьлла-кх, аьлла, чохь Ӏе аьлла. «وقرن في بيوتكن», аьлла-кх, шайн чохь совца аьлла-кх АллахӀ Дала. Зуда чохь хила йиш ю, зуда эхь хетар царний. Зудчун хазалла ю, зудчун уггар доккха, йоккха хазалла цунна эхь хетар ду аьлла ду. Эхь хеташ хилар тӀаккха. Эхь хеташ зуда хир яц, масалан, ша мел йолу ойхьазло цунна гуш хилча, ша мел долу шен гондахь долу, лар тӀехь долуш долу хӀума цунна гуш хилча, кхуьуш дуьйна дахь, жималлехь дуьйна дахь, даже садикера дуьйна дахь а ду шуна иза, валлахӀи, дукха цигара дуьйна дахь а ду иза. Зудаберана жималлехь дуьйна дахь чудолла дезаш ду иза. Бер муьлхха далахь, кӀант хилайла иза, йоӀ хилайла иза. Цхьа хан-зама дӀаяла дитахь, хӀинца кегий ду уьш олу-кх, масалан, вайна юкъахь чӀогӀа даьржина ду-кх иза. ЙоӀаг тӀе йовлакх тиллайта аьлчи, кхидерг аьлчи, кегий бу уьш, ма хьийзабе уьш олий. А вайн нехан кица ду, вайн нехан кица ду, именно къаьсттина доьзалхочун хьокъехь олуш. Сара гӀуркх хиллай хьалха саттабе, и гӀуркх хиллачул тӀаьхьа сатталур бац хьоьга олий. ГӀуркх хилла баьлла болу сара сатталур бац сан олий. И шен амал хьаэцна даьлла долу бер дуй, и юха Ӏамалур дац боху маьӀна ду иза. Ша просто цецвуьйлург хӀун ду, тахана, масалан, керста наха хьадеана долу. ХӀинца гӀурба дац хьалаьцча вай Нохчийчохь. И гӀурба цхьа дан а доцуш санна дӀадолу-кх вай. Цхьа, делахь, Ӏийда а дуй те аьлла цхьа. Цхьа хаа ца ло-кх хьуна, масалан, Ӏарбо пачхьалкхашкахь ма хаа ло хьуна иза, иза Ӏийда дуй. Амма Нохчийчохь, масалан, Ӏийда, Делан Элчано аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам, сийлахьчу АллахӀ Дала вайна шиъ Ӏийда делла аьлла. Шиъ Ӏийда делла вайна аьлла. Марха доцчу дийя, гӀурбан дийя аьлла. Бусалбачу нехан и шиъ Ӏийда ду. Бусалбачу нехан и шиъ Дала делла Ӏийда ду. Шар чохь догӀуш долу Ӏийданаш. ТӀаккха кхин цхьа хьадисехь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахдо, рузбан диъ а бусалбачу нехан Ӏийда ду олий. КӀиран чу догӀуш долу Ӏийда ду иза. КӀирнахь цхьа Ӏуза догӀуш долу Ӏийда ду иза. ТӀаккха тахана, масалан, шен илла-билла зудчун ша внимание лууш валахьа, и хӀора кӀирнахь, хӀора пятницехь ло цунна иза езарш, масалан, гӀой. ТӀаккха тахана, масалан, керстна, я, масалан, марха доцчу дийнахь ло цунна иза, я гӀурбан дийнахь ло цунна иза. Масалан, боху вай, хьо тахана, хьо хьайн безам гучубаккха гӀерташ хилча, хьо внимание ян гӀерташ хилча, хьо лерам бан гӀерташ хилча. ХӀунда аьлча бусалба динехь муха ду, бусалба динехь зудчун массо а хенахь лерам бу беш. Тахана шар чохьа цхьана дийнахь бе аьлла дац вайга лерам. Вайга хӀора дийнахь бе аьлла ду и лерам. ХӀора кӀирнахь бе аьлла ду и лерам. ТӀаккха массо а хенахь хьайн аьтту мел бу аьлла, лерам бе аьлла ду вайга. Тахана бусулба динехьа зудчунна, бусулба зудчунна эр ду-кх вай, керста зудчунна а йоцуш, бусулба зудчунна хӀора дийнахь лерам бу бан безаш, масалан. ТӀаккха и хӀора дийнахь бацахь, кӀирнахь цхьа Ӏузма, мел кӀезга, рузбан дийнахьа, хьо тахана, масала, ахь цунна иза, ахь цунна совгӀат деш хилча, внимание еш хилча, я ахь цунах юьгуш хилча, иза бусулбачу нехан сифатах сифат ду, иза бусулбачу нехан Ӏадатах Ӏадат ду иза, масалан. Амма тахана, масалан, 8 мартехьа, 8 мартехь тахана хьо керста нахах уггар хьалха тарвалар хуьлу иза, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бусулбачу нахах керста нахах тарвала гӀерташ волу саг царах ву аьлла, керста нехан праздник ду иза уггар хьалха. ШолгӀа, и юкъедалар, и праздник юкъедалар, цун тарихе, цун терахе хьаьжча, хьуна гуш дерг хӀун ду? ДӀо, масалан, зударий цхьа хӀуъа дина, царна цхьа хӀуъа лерам бина, цхьаболчара вообще вон дуьйцу цун юкъедалар. ТӀаккха царна хӀуъа дина, цхьа лерам бархьама юкъедеккхина ди ду иза. Тахана бусулбачу нехан бакъо яц, и ди даздан а бакъо яц, я цу дийнахь цхьаъ яла а бакъо яц. Ца мел кӀезга а царах тар ца валар, даже хьуна ца лаахь цу дийнахь цхьаъ, то есть, хьо цхьа ца вала луш елахь а, ца керста нахах тар ца валархьама яла мегар дацара цу дийнахьа цхьа а хӀума. Цундела и вай ма-аллара, и зударшна лерам бан безаш буй динехь, бан безаш бу. ХӀора дийнахь, хӀора кӀирнахь, хӀора баттахь, хӀора шарахь. Амма бац керста нехан дийнахь, керста нехан Ӏийд дийнахь бан безаш бац и лерам. Цараха муххале а Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьакъастайша аьлла царах. Хьакъастайша, керстах а, жуьгтех хьакъастайша лелар тӀехь. Даже Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша хьокхуш хилла йолу ерг юй, и ерг а вукху чӀагӀор хьакхаволуьйла иза, жуьгташах тар ца валархьама. То есть жуьгташа хьокхуш гина цунна цхьана агӀор дӀа. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цара хьокху чӀагӀор хьокхур яц ша аьлла, юкъал хьакхаволуьйла, дехьа-сехьа хьокхуш меш. Цундела цу тӀехьа а даже Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, жима бен хӀума дац иза, кӀезиг бен хӀума дац иза, цунах а царах тарвала лууш ца хилла Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела вай ма-хуьллу царах тар ца дала, царах гена довла, церан Ӏадаташ а, церан дин а даз ца дан, церан Ӏийданаш даз ца дан хьовса дезаш ду бусулба нах, валлаху аӀлам. Вай даврат дӀайолаелча хенахь, как раз цу юккъехь, хӀокху метта тӀехь, блокнотехь йина запись ю сан, шайхо, праздникаш дац, керстанийн праздникаш дуй, уьш цо дуьйцуш. ХӀинца вай дӀахьаьвсичи, каждый второй день, хӀора шолгӀа де догӀуш долу шер чохь, хӀора шолгӀа де аьлча санна, цхьа Ӏийд ду-кх керстан дуй? День космонавта, день чабана, день доярки, ва суна хаьа, доцуш день дац. День семьи ду даже Путинс юкъа де. И цара дар Ӏалашо хӀун ю боху хаьий шуна? Хьовсийша, керстаг мел чӀогӀа болх беш ву. И дукха праздникаш цара юкъадахар Ӏалашо, цара уьш дар бахьана долуша, хӀинца бусулба нах Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муха дара хьадиса, цу хьадиса маьӀненгахь деанарг, шу керста нахана тӀехь дозар ма ду шу. لتتبعن سنن من كان قبلكم. Уьш мелкъан Ӏуьрг чу болхахь, цу чу даха а гӀертар ду шу, царна тӀаьхьа цу чу гӀур ду шу аьлла-кх Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кстати, и цигахь хьахдинарш, тахана тӀе нисвелла со, цигахь хьахдинарг Ӏадаташ ду. То есть имеется Ӏадаташ цу юкъе догӀу олу Ӏеламнаха. Керстанийн Ӏадаташ аша эццане хьаоьцур ма ду, оьцуш, жим-жим, то есть шу сразу керста дин чу лелхар ду боху ма дац иза, Ӏадаташ тӀера дӀадола а делла, дӀадолалур ду аьлла шу царна тӀехь дазар. Юха, иштта Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай, шен уммата, иза керста нахана тӀехь дозар ду аьлла, уьш мелкъан Ӏуьрг бахча, царна тӀаьхьа мелкъан Ӏуьрг чу баха гӀертар бу уьш аьлла. Цундела и праздникаш хӀинца вайх дӀаийна уьш. Вайна лаахь а, ца лаахь а, система вайна тӀедехкина ду уьш, хӀунда аьлча вай бераша садикехь хьалакхиош ду, школехь хьалакхиош ду, ца хилча йиш яц бохуш. ТӀаккха балхахь мел волуш волу стаг иза праздникехь ца хилча йиш йоцуш ву. И этим самым навивается, что и денош праздникаш ду аьлла. ХӀунда аьлча цхьазза, шозза, кхозза, диъазза. Хьо и система юкъахь валахь, хьо цунах дӀа ца ийча, са волу-кх хьо. Стаг дӀа ца уьйш юьсур вац цунах. И этим самым бусулбачу нехан праздник дуй, хӀинца уже цхьа муха хуьлу хьуна, кхана праздник ду, обыденное дело, да? Обыденное дело. Шайн балхахь волуш волу стага кхана праздник ду аьлча, садоӀур ду хьуна, значит, олу-кх, олий? А цундела оццул балхахь болу нах гӀурбан тӀе тӀедеанчу хенахь садоӀур ду ша олу-кх. Да. Ша даздийр ду шен, шен де даздийр ду. Аьлча, посредством вождения всяких многочисленных праздников кафиры отбили величие исламских праздников у мусульман. Ӏийд вай, масалан, вай шиъ Ӏийда, марха дастарна а, гӀурбанна а долуш долу вай шиъ Ӏийда, иза сийлахь деза ца хеташ нах бу-кх вайна юккъахь, бусалба бу бохуш верг, чем Новый год. Иза Новый годал а деза ца хеташ нах бу-кх вайна юккъахь. ХӀунда и цара лелош долчу хӀуманна царна гуш ду иза. Цара Новый годан беш болу кечам а, цара гӀурбан беш болу кечам, гӀурбан беш болу кечам а. И гӀурба иштта цхьатера праздник ма ду, и марха дастар санна ма ду иза. Ша цул а сийлахь деза дацахь. Юха и аьлча, шайхас эцу юкъахь билгалдаьккхира-кх вайна, муьлхха а долуш долу Ӏийд дуй, керстанехан Ӏийда, иза къа долуш долу бидӀат ду иза. Къа долуш долу бидӀат ду иза, кхидӀа долуш долу къинош дуй, даккхий къинош дуй, кхидолу даккхий къиношал а даккхий меттиг йолуш аьлла. Доккха хиларехь, царал даккхий долуш аьлла. И церан и праздникаш, уьш праздновать дарехь. Цундела бусалба стаг, Абу Халица ма-баххара, зудчунна сий-ларам ма вуно чӀогӀа боккха бу, зудчунна цунна сий-ларам бан, цунна долуш долу сий, цунна болуш болу ларам гучубаккха, боьрша стага бархӀолгӀачу марте хьежа везаш вац. Цу дийнахь бен, ша еза ца еза аьлла хеташ волу зуда, зуда а яц, цу дийнахь бен, ша еза ца хета аьлла хеташ волу стаг а вац кхин стаг. Баракаллаху фик. Базарх лаьцна долу хьал дополнить дийр дара ас. Масалан, и зудариш базарахь болх бар аьлла дац. Иза, масалан, шарӀанехьа, динехь ма-дарри, шен дозанаш лардеш хилча, базарахьа болх бан йиш хир яра и зудариш аьлла, масалан, тахана иштта хаттар ду дела. ТӀаккха ша базарахь болх бан йиш хир яра, дозанаш лардеш хилча, Делан дозанаш лардеш хилча. Иза и базар, масалан, хӀуллакх зударий базар, хӀуллакх иза, масалан. Зударий бен цу чу баха йиш йоцуш, зударий бен цу чу боьлхуш боцуш, цу чохь болх беш зударий бен бан боцуш. Хуьлийла и зударий хӀуманаш юргуш, хуьлийла иза зударий духар дургуш. Масалан, цхьайолу пачхьалкхашкахь хуьлу иза тахана, хала дац и дан. И дан ла а деза, и гур хьалха Делах кхера а веза, иза Ӏалашо хила а еза, дин Ӏалашо хила а еза. Тахана, масалан, базар ерг, эцар йоркар ерг, массо а хӀума а Дала шен доза а хӀоттийна, охьадоссийна ма дай. Тахана, масалан, зударий болх бан йиш ю, зударий болх бан йиш йолуш ма дай, масалан, хӀуманаш туьйгуш болх бан йиш йолуш бу, берашна хьоьхуш болх бан йиш йолуш бу, зударий болччохьа, масалан, муьлхха организаци зударишна йолуш йолу там направление, медицина хуьлийла, кхин цигахь болх бан йиш, болх бан безаш меттигаш ю цигахь болх бан йиш йолуш, амма вай дуьйцур дац. ТӀаккха, я, масалан, базар хуьлу-кх, масалан, и базар, зударий базар иза елехь, зударий хӀуманаш бен юргуш яцахь, масалан, зударий бен чу баха там боцуш иза яцахьа, цигахьа зударий хила беза цигахь, цигахь зударий хила беза, цигахь ца хилча йиш яц церан. Масалан, боху вай. Но иштта хӀума дац вай, тахана зударий хӀуманаш чухула лелош, хӀуманаш юргуш боьрша нах бу цхьайолчу меттигашкахь, наоборот, мел дом тӀигалдаьлла вай. Иза вуьшта а хуьлу, наоборот, зударий боьршанех чухула юргуш хӀуманаш зударий хуьлу, масалан, цхьайолу махкашкахь. Ткъа цундела и хӀума цхьа Делан дозанаш лар ца дар ду иза дукхачу хьолахь цигахь дерг. Амма ша, масалан, хӀинца иштта меттигахьа дозанаш лар а деш, иза мегар дарий аьлча, мегар дарий иза, цхьа галдаьлла хӀума дац цигахь. Амма тахана и дозанаш вай дуьйцуш дерг хӀун ду, и гур хьалха дозанаш лар ца дар ду вай дуьйцуш дерг, боьрша а, се а, цу юкъе камершца, ца камершца, гӀиллакх дерг доцург, дин дерг, дин доцург, ша меллиг юкъе оьхуша, Ӏиттарш еша, захалуш дуьйцуша, оьзда доцу хӀуманаш дуьйцуша, цу юкъола и оьхьазлонаш яржа иштта йолу меттигашкахь. Цундела и гур хьалха вай дуьйцуш дерг дозанаш лардар ду. ШолгӀа дерг зударий лерам бар ду. Зударий лерам. Тахана, масалан, зуда шен дан хӀума доцуш араяьллехь, вай хьалха хьахдира иза, я, масалан, цунах цӀийнда велла валахь цунна, я, масалан, воцуш валахь, я цунах тӀам тӀехь валахь, башхалла яц иза. Тахана цхьа дан амал доцуш арабевлла бу зударий бан ма бай тахана, уьш муха дича цу юкъе богӀуш бац уьш. Амма вай дуьйцуш дерг дукхах долу хьал ду вай тахана, даьржина долу хьал ду вай дуьйцуш дерг. Тахана зударий цхьа базарахь бехаш берш зударий хила беза аьлла, цхьа понятие ю вай юьйцуш йолу. Я, масалан, мойкехь зударий хила беза, я зударий хилар нормально хета деза аьлла, и ду вай дуьйцуш дерг. ХӀунда аьлча и нехан ахьа дукха и хӀума леладича, тахана, хорошо, тӀом баьлла, цхьанахь цхьа бахьана а даьлла, зударий болх бан безза, цул тӀаьхьа дӀадисна-кх и зударишкахь, масалан. Тахана ма бац и, масалан, боьрша нах тӀом беш, масалан, боху вай. Цундела вай и хӀума, дозанаш, Делан дозанаш вай лардичхьана, муьлхха хӀума шен Дала гӀиттина долу дозанаш царна лардан йиш йолуш ду иза. Амма Иза вай тахана деш ца хилча, хьал тиша хуьлу вай. И ду вай дуьйцург тахана даже, масалан, хӀинца вай бусулба пачхьалкх хилча, цигахь дозанаш ларадеш, дуккха а хир дара и белхаш. Зударшна а хир дара, боьршнахьна а хир дара. Масалан, боху вай. Иза кафе чохь хуьлийла иза, базарахь хуьлийла иза. Тахана, масалан, даже иза цхьа зударий бен боцу меттигаш дуккха хилийта йиш йолуш ю-кх, масалан, йича. ТӀаккха иза хир дара, амма тахана иза доцушехь, масалан, и пачхьалкх а доцушехь, хьанал-хьарам къастош доцушехь, окху ма баххара, и масалш царний дуккха а ду уьш, дийцача дуй, зударий болчохь болх бар. А тахана зударий, боьрша нах тахана вовшах бетта балар, тӀаккха боьрша нах, зударий тахана цхьа юкъахь пардо доцуш, цхьа, муха олу цунах, цхьанна офис чохь бехаш зударий, боьрша нах хуьлу, и сайн нормально ду тахана. ТӀаккха зударий кечбелла шайн обычно балха бохучохь балха боху, шайн кечлой лапарз болу. ТӀаккха цунах оьхьазло йолу цунах, оьхьазло йолу, йолуш, жим-жим юкъе долу иза. ТӀаккха иза цхьаъ ду, масалан, тахана вай мискачу нахана эр ду-кх вай, зударий шина тӀехьа гӀотта боьрша саг воцуш, пенсехь йолуш, я йоккха йолуш, я инвалид йолуш, кхидерг долуш, масалан, церан хьакъ дӀалуш далехь, Ӏедало дӀалуш далехь церан хьакъ, бусулбачу наха церан, иза, церан хьакъ дӀалуш далехьа, тахана хьал иштта хир дацара вай. Хьахдира иза, масалан, закатан ниӀмат дуй, Дала Къуръан чохьа, Делан Элчан суннатехь вахьдуьрсина долу закат бохуш долу ниӀмат дуй, и доккха ниӀмат ду иза. Ӏелимаш наха хьахдо иза закат дӀалучу хенахь, бусулбачу пачхьалкхашкахь хилла ду иза, терахо га а гойтина иза, бусулба пачхьалкхашкахьа закат шен охӀлано дӀалуша а долуша, иза лаьтташ долчу хенахь иза мича хьур ду ца ховш и ахча, мича хьур ду ца ховш, хьанна лур ду ца ховш, зуда яло луучунна, пособишна, баккхийчарна, болх беш боцучарна, иза-м дуьйцуш дац вайна, вай пачхьалкхехь Ӏаш болу таро йоцуш болу керста нах буй, пачхьалкхехь, бусулба пачхьалкхехьа таро йоцуш Ӏаш болу керста нахана гӀо деш хилла-кх бусулба пачхьалкхо пособиш хӀиттош, масалан. Иза а, и ахча дахьа меттиг боцуш дуй, масалан. Ткъа цунаха иза цхьа шеко яц, къоман юкъера Делан дозанаш дӀадовлар ду иза. Делан дозанаш дӀадевлча хуьлуш йолу хаос ю иза. ТӀаккха болх хир бац, закат луш хилча нехан хьал тиша хир ду. И цу тӀера иштта цхьаъ вукхунна тӀедоьдуча, жим-жим дӀадоьдуш, эрча долуш дӀадоьду иза. Цундела иза юха тӀаккха вай сенга юхадоьрзу, иза динах гена далар тӀе юхадоьрзу иза. Оьхьазло хилар, зудаш болх бар, тӀаккха царна дан амал ца хилар, закат луш болу нах ца хилар, иза царна юхадоьрзуш ду иза юха тӀаккха. Иза а цо шен болх бо-кх, цо муха дийча къоман юкъахь долуш долу хьоле. Валлаху аӀлам. Зудабераш путешествие дан йиш йолуш бац, зудабераша дей-буьйсий даккха дезаш некъ бу Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь хьахбинарг. Дей-буьйсий бан безаш некъ болуша зуда йистехь боьрша саг воцуш ара ма йолийла аьлла. Делах ша тешаш елехь, къематдийнах ша тешаш елехь аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀечӀагӀдеш. Ткъа зуда цу хенахьа Делах тешар, къематдийнах тешар, иза цхьа чӀагӀо хилла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, йинарг. ТӀаккха иза цу хенахь дей-буьйсий хилла. Тахана 2 сахьтехь бан йиш ю цу хенахьа дей-буьйсина беш хилла болу некъ, машенаца. И цунах цигахь Ӏеламнаха хьахош дерг, иза, и дукхах болу Ӏеламнаха хьахийнарг, иза сафар ю, сафар 80 километров, 84 километра цхьа болча, 86 километров. Иза оцу некъа, масалан, там араяьлла йиш йолуш яц, иза сафар лоруш йолу меттиг ю, нахана юкъахь сафар лоруш, иза хетахь, масалан, гӀалара Хасавюрт йоьдуш хилла иза, масалан, боху вай. Иза сафар лоруш ю, ткъа цига зуда йистехь боьрша саг воцуша, шен махьрам бехке саг воцуша, араяьлла йиш йолуш яц иза, хьарам ду, билгалла, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀечӀагӀдина долу къиношах къа ду иза. Ша араяьлла, иза зуда ша лелар дуй. ТӀаккха цунах, цу тӀехьа лаьтташ дуккха а зенаш ду цигахь. Иза иштта цхьа алар дуьхьа аьллий, я цхьа кӀезиг хӀума долуш аьлла дац иза, цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, ша Делах тешаш елехь, къематдийнах ша тешаш елехь, ма йолийла иза аьлла, цу новкъа ара. ТӀаккха цигахьа цунна сий ду, цунна цӀий ду, цунна даьхни ду, цунна дин ду. ТӀаккха и ша мел дерг а цигахьа хила йиш йолуш хӀуманаш ду уьш. Тахана да вай цхьа, в общем, цхьа, тахана путешествие маьрша хета-кх тахана нахана. Паспорташ ду, кхиэг ю, там, кема тӀе хой, вахь юрс, кхин хӀума хила йиш яц, цхьаммо ограбить йийр яц, цхьа хӀума хир дац, то есть хьалха санна, цхьа мо оцу современностью цхьа дерг, и хьукм дӀадаккхаш хӀума цхьаболу нах. Амма современностью хьукм дӀадолуш дац иза. И мел чӀогӀа безопасно хилча а, и мел чӀогӀа цо телепортаци еш хилча а, иза Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахдина долу къамел юкъера арадолуш дац иза. Цуьнан царний боьрша стаг хила везаш ву, иза мел сиха дӀакхочуш елахь, тахана кеманца, масалан, 2000 километр ваха йиш ю, 3 сахьтехь, масалан. Кхана иза ах сахьтехь хила мега, цул тӀаьхьа 5 минотехь хила мега иза. Скорость ю, масалан, иза хила йиш йолуш ма ю. Амма цо хуьйцу хьукм хуьйцу цо, хьукм ца хуьйцу цо. Цхьана секундехь делахь цо хьукм ца хуьйцу, иза мусафир мел ю. Иза новкъа ю тахана, тахана зударий тахана Дубай боьлху, Турци боьлху, Инди боьлху тахана. Дуьнен муьлххачу метте тахана зударий дӀабоьлхуш бу, шайна цхьаъ дага ма деънехь. Цхьа хӀума оьцур, йохкар хуьлийла иза, деши дети ху дукхахберш иштта лел, я баргалш оьцуш лелаш хуьлийла уьш. Цхьа йистехь боьрша стаг воцуш, цхьа деш Ӏуналла доцуш, тахана зударий дӀалелаш, хьалелаш, лелаш бу. Цундела и хӀума билггала хьарам даккхийчарах хӀуманаш ду уьш, уьш ларо дезаш ду вай къоман юкъахьа. И хӀума эшдалийта ца лаахь, валлаху аӀлам. Делахь, цу хӀумах билггал цхьа бух болуш деана хӀума дац. Иза цхьа обычно бозбуунчалла лелош долу, нах лелош хӀуманаш ду уьш, цхьа тӀехула сирмикаш хьийзош, тӀаккха я и цхьа туьха дагош хӀуманаш дукхачу хьолахьа, бозбуунчалла тӀера хьаэцна хӀуманаш ду аьлла хета суна уьш, и дола дуьллучу хенахь лелош йолу процесс а цунах тера ю, муха дийцча. ТӀаккха, амма цхьайолчу меттехь цара, масалан, сирмик хьовзочу хенахь, къулханаш доьшу цара, то есть совмещать до-кх цара и шайн болхий, азкарший. Муха дийцча, хӀуманаш леладан мегаш дац, цхьа бух болуш деана хӀума дац, иза я бӀаьрг хилла, ца хилла аьлла, цхьа тешалла дац, бӀаьрг хилла, ца хилла, я хьанах хилла, иза мо хаалуш хӀума ду иза, цхьайолчу меттехь хаалуш ду иза, масалан, цхьа саг ван вена, цо цхьа билггал цхьа дош ала аьлла, цул тӀаьхьа иза дӀавоьду, дӀавахча, масалан, саг вужу, тӀаккха хьуна билггал хуьлу цуьнгара бӀаьрг хиллий, ткъа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта меттехь а дарбанаш дийцина вайна. Цо хӀун дан деза, цо цуьнга, масалан, ламаз эцийта деза, я, масалан, азкарш деша деза, кхидерг, масалан, ткъа я хаалу-кх хьуна, масалан, делахь, яра бен суна тахана гина а вац, я кхуьнга бен ас тахана, я сурт дахьийтина а дац аьлла, масалан, иштта меттиг хилча, иза вычислить дало, иза хьаьнгара бӀаьрг хилла, тӀаккха цунах дарба а лахло. Вуьшта же вычислить далаш ца хилча, иза мила ву хууш ца хилча, вайн ма хаара, Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, деана азкарш ду, цо дина долу дарбанаш ду, уьш вайн тоьаш ду, цунна царна тоам бан безаш ду. Амма цо туьхан тӀе а тесна, масалан, лилхи-кх иза, хорошо, бӀаьрг хилла, цул тӀаьхьа хӀун до цо, масалан, цуьнан дӀабоккху цо бӀаьрг. Цундела и хӀуманаш дита деза, иза дукхачу хьолахь бозбуунчалла тӀера хьаэцна хӀуманаш ду уьш, валлаху аӀлам. Делахь, цхьа Ӏадат, цхьадолу хӀума Ӏадат хуьлу, масалан, цхьадолу хӀума Ӏадат хуьлу, цхьадерг билггал хьарам долуш долу хӀума хуьлу. То есть, хьайна иза халхавалар, вообще ша хьарам ма дай, халхавалар, масалан, тем более нахана юкъахь, тем более боьрша саг иза дийца хьаний, тем более кечъелла, эрчъелла, мосом тӀеяьккхина, иза инзаре, иза цхьа къа хилла ма ца Ӏа, уьш масайтта, иттех, пхийтта тӀиг-тӀигал хьа ма дуй, иза просто Ӏадата цхьа муха оцунах, динах, цхьа муха оцунах, иза цхьа билггал къиношна юкъе дахийта мегар долуш хӀума ду иза, даже Ӏадат дуй, Ӏадат юкъе гӀур ду я дац аьлла, цхьа тамашийна хета-кх иза, хӀунда аьлча цигахь, во-первых, музыка ю. Во-вторых, боьрша нах, зударий цхьаьна бу. В-третьих, сеттар ду, боьрша саг сеттар особенно. Ткъа зуда кечъялар ду, иза нахана хьалха сеттар ду. То есть уьш массо а хӀора ша лерича хьарам долуш хӀуманаш ма ду уьш, масалан. А да, цхьа нехан, муха оцунах, нехан, нахана юкъахь даьржина хӀума ду иза, и къа ду-кх и даьржина, зина ду иштта даьржина, там, сигарка узар ду, кхидерг ду, иза ловзарг ду, иза ловзарг ду, иза нахана юкъахьа даьржина ирча къа ду-кх и соьга хеттича. Ирча къа ду иза, а да, Ӏадат, масалан, Ӏадат аьлча, цхьа чётко подходить деш санна ца хета суна цу хӀумано, муха дийцча. Иза цхьа билггал къа ду-кх иза нахана юкъахь даьржина долу. Даккхийчарах диъ-пхиъ тӀиг-тӀигал долуш дуй, масалан, соьга хеттича, валлаху аӀлам. Вуьшта, масалан, Ӏадаташ хуьлу, масалан, даже чохь лелаш долу Ӏадаташ дуй, масалан, хьашалла царний доьзна хуьлийла иза. ТӀаккха шичан мер кхетар хуьлийла иза, масалан, то есть иза Ӏадат ду-кх вай. Иза шичан мер кхетар, шича шарӀанехь бехке лоруш ю зуда, масалан. То есть шича девешин йоӀ, ненавешин йоӀ, кхайн иза бехке лоруш ю шарӀанехь. ШарӀанехь ма Ӏарбошна юкъахь кхечанахьа яло йиш йолуш ма ю и шарӀанехь. Амма вай къоман юкъахь лелаш дац-кх иза ялаяр, масалан. ТӀаккха, но мер кхетар лелаш ду вай. То есть билггал хьарам дерг лелош ду вай, шича хьокъехь, масалан. Масалан, вукху агӀор дерг а хьарам ду вай. Масалан, ялаяр хьарам ду нохчийн Ӏадатца. А цунна мер кхета мегаш ду. То есть мер кхетар, иза, масала, хьайн махьраманна, хьайн нана хуьлийла, йиша хуьлийла, йоӀ хуьлийла, цуьнан мер кхета йиш йолуш ву. Амма шичанна мер кхета йиш йолуш вац хьо. Иза хьуна бехке лоруш зуда ю. Иза ялош вай цӀахь да ца хаьа, амма цунна мер кхета мегар ду аьлла цхьана меттехь деана хӀума дац. Иза билгалла юкъахь цхьа къовсамаш боцуш динехь хьарам хӀума ду иза. Иштта долу хӀуманаш, масалан, цхьа незаметно хета уьш, даже тахана хьо динах кхеташ хилча, цу хӀуманах ларвала хала хуьлу хьуна цӀахь. Хьо дӀа кӀетӀе вода, кӀетӀе воьдуча хьо лаьа ца лаьа мер кхета хьо, масалан. Хьа йогӀу там, не знаю, шича хуьлийла иза там, дешича хуьлийла иза, дешича, девеши зуда хуьлийла иза там, не знаю, массо дукха-дукха иза. ТӀаккха да, нахана юкъахь даьржина ду иза, иза иштта долу хӀуманаш Ӏадат динан дуьхьал догӀуш долу хӀума дуй, уьш дита дезаш ду, уьш ирча лоруш ду. Ткъа дино эшдаш деана долу хӀума вай эшдан дезаш ду. Ткъа дино хаздеш деана долу хӀума вай хаздан дезаш ду. Цхьа крайность йоцуш ду, и цу агӀора, и вукху агӀора. Тахана вайн ма хаари, цхьаболу нах цу агӀор чӀагӀбелла хуьлу. ХӀинца, масалан, даже муха ду, цхьа баккхийчу нахана юкъахь дин лелош волу сага, цхьа гӀиллакхаш ма леладе аьлча санна, дино гӀиллакхаш ма леладе аьлча санна, цхьа ассоциация хуьлу цхьаболчу нехан. Ткъа дин лелош волу сага, соответственно, и цхьа гӀиллакхаш лелош воцуш санна, я гӀиллакхаш дан а доцуш санна динехь. ХӀан-хӀа, муххале а Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шеца цани ялсамани чохь хир ву аьлла гӀиллакх лелош волу саг. ТӀаккха гӀиллакх, шен лекхара ялсамани шайна яккха лаьа хаза гӀиллакх хуьлийла шу аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха цунах гӀиллакх динера ду. Динна гӀиллакх доцуш долу дин хуьлийла а дац. ГӀиллакх а динна цхьаъ ду иза, цхьаьна деана ду иза. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьан деана ду иза. ТӀаккха дин долуш волу саг, иза автоматически гӀиллакх долуш хила везаш ву. Муххале а шен, масалан, шен къоман юкъахь лелаш гӀиллакхаш делахь, уьш чӀагӀдеш, уьш кхин а чӀогӀа лелош, наха чул а чӀогӀа лелош хила везаш ву иза, хӀунда аьлча дино гӀиллакхана дуьхьал дахьаш цкъа а цхьа хӀума деана дац. Цундела кху агӀор чӀагӀлуш яц, масалан, цхьаволчу гӀуллакх дин тӀехь чӀагӀло я, ярам цхьа нохчо хӀуманаш дара, я шу хӀунехь дика дара бохуша, и цхьа Ӏадаташ полный дӀа а къовлий, и Ӏадат цхьа национализм хеташ хуьлу цхьаволчу, масалан, Ӏадат лелош цхьа националист хеташ. Иза цхьа бух болуш хӀума дац иза, харц кхетам бу иза. Муххале а дин долуш волу сага гӀиллакханехьа лекхара хила везаш ву. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала Къуръан чохь ма хьахаварий, «إنك لعلى خلق عظيم», аьлла-кх сийлахьчу АллахӀ Дала цуьнга. Хьо бакъволу чӀогӀа доккха хаза, инзаре хаза гӀиллакх ду хьоьгахь аьлла. Ткъа Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан Элчано лелийна ду иза. «خلق يمشي على الأرض», олу-кх Ӏайшата, гӀиллакх дара иза дуьйна латтана тӀехь лелаш аьлла. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Вистхиларехь хуьлийла иза, вахар-вар хуьлийла иза, ког баккхар хуьлийла, ваххаар хуьлийла иза, хьалагӀаттар хуьлийла, чувалар хуьлийла, шен доьзалца вистхилар хуьлийла иза, хьашанца юкъаметтиг лелор хуьлийла, ваххаар, хьаша тӀелацар, хьашан тӀехь аравала, ша мел дерг а Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хаза чӀагӀор, кхин хаза хила йиш йоцуш лелош а хилла иза. Ткъа цунаха динна гӀиллакхай цхьаьна хьадогӀуш ду иза. Ши къаста йиш йолуш а дац. Къаьстахьа, масалан, динах къаьстина, гӀиллакханах къаьстина долу дин дуй иза, цу юкъахь цхьа хӀума галдаьлла, иза нийса хуьлийла а дац, хӀунда аьлча Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дукха хьадисашкахь дийцина ду хаза гӀиллакх. Валлаху аӀлам. Нийса кхета, баракаллаху фик. Муьлхха хаза деана долу хӀума дуй, хаза деана долу хӀума, ткъа динан дуьхьал и догӀуш дацахь, иза лардан дезаш ду. Масалан, масалш дийцича, хӀинца воккхачу чу веача хьалагӀаттар ду-кх вай гӀиллакх, масалан, нохчашна гӀиллакх ду иза. Цхьаболу нах цу тӀехь чӀагӀбелла хуьлу. Масалан, хьадисехь деана долу дела и хьалагӀаттар дуй. Цхьа иза, цхьа динан дуьхьал догӀуш хӀума хета-кх цхьаболчарна. ХӀинца, типа, гӀатта мегар дац, иза нохчийн Ӏадат ду, динехь мегаш дац иза олу даже цхьаболчара. Динехь мегаш дац иза олий. Ша нийса, хьадисах нийса ца кхетар ду иза гур хьалха. ТӀаккха воккхачунна, масалан, лерам беш хьалагӀоттуш ма вуй иза, масалан, хьалагӀоттуш верг. Ткъа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь хьахдина дерг муха ду, цхьана адаман шена нах хьалагӀиттийта лаахь аьлла-кх цо. ХьалагӀиттийта лаахь аьлла. ТӀаккха жоьжахати царна кечам бойла цо шена аьлла. ХьалагӀиттийта лаар ду иза. И чу вогӀуш волу саг вуй, цунна дозалла дар, ша шен дозалла дитиш, муха цхьа паччахь чу веача хьала ца гӀоттуш, хьала ца гӀаттахь, цо цунна бекхам бийр болуш, шена ца вашар хеташ, хьала ца гӀеттича, кхидерг. Иза ду хьадисехь деанарг Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, мегар дац баьхнарг. Амма Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, масалан, СаӀд ибн МуӀаз хьавогӀучу хенахь, «قوموا إلى سيدكم», аьлла-кх цо. ХьалагӀовтта шайн элана аьлла. ХьалагӀовтта шайн элана, то есть лерам беш, хьалагӀовтта аьлла-кх цо, хьукам дан вогӀуш хилла СаӀд ибн МуӀаз. ТӀаккха иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, муххале и гӀиллакх гойта аьлла меттиг ю ян. ТӀаккха цунаха иза лерам беш хьалагӀаттар иза динехь ду иза. Иза динехь ду, иза суннатехь ду. Лерам беш хьалагӀаттар. Милла даже Ӏарбошна тахана юкъахь лелаш ду иза, масалан, тахана саг чу веана, салам лучу хенахь хьала ца гӀотта кхин ца Ӏаш са. ТӀаккха цхьаволчунна цхьа даже шен ца лерам муха оцунах шен царна цхьа гӀиллакх ца лелийна санна хета йиш йолуш хӀума ду иза. ТӀаккха тхуна цундела и гӀиллакх ду иза. ТӀаккха ахьа нийса иза леладича, тахана воккхаверг чу веача, тахана, масалан, хьо шена хьалун ца гӀеттира бохуш, куралла еш деш ма дац иза. И хьалагӀоттуш волчо беш болу лерам бу иза воккхаверг чу веача. Цундела иштта долу хӀуманаш динан цхьа муххале дуьхьал догӀуш дац уьш. Динан муххале дуьхьал догӀуш дац. Иза вай билггал дин девзаш болу нах буй, цара муххале чӀогӀа лело дезаш ду иза. Цхьадолчеран, цхьаболчеран кхетам цхьа нийса агӀор тӀе ца воьдуш хуьлуш ду иза, тахана Ӏаса аьлла, цхьа дукха чӀогӀа категорично тӀе вогӀу, и гӀиллакх царна доьзна долу мел догӀу национализм хета цхьаболчарна. И Ӏадат царна доьзна долу хӀума национализм хета. Къуръан чохь, масалан, сийлахьчу АллахӀ Дала билгал дечу хенахь дуккха ахькамаш дуй, нахана юкъахь лелаш долу хӀумане юхадерзийна. Хуьлийла иза, масалан, беран напха латтар зуда йитинчул тӀаьхьа, я зудчун напха латтар, я цунна луш долу махӀар, я, масалан, берийн, бобер лелочу хенахь цунна ахча даар, то есть дуккха хӀуманашкахьа Дала нахана юкъахь лелаш долу хӀумане юхадерзина меттигаш ю. Нахана юкъахь лелаш долу хӀума, Ӏелимнаха олу, масалан, билгал еана насс яцахь, деана далил дацахьа, тӀаккха иза, масалан, Ӏадату мухьаккама олу иштта меттехь. Ӏадате юхадоьрзу, Ӏадато хьукум деш меттигаш ю. ТӀаккха иза иштта меттигаш хилча, вайна гуш дерг хӀун ду, иза нахана, масалан, ахь цхьа барам гӀоттинехь, например, баа аса, зуда ялочу хенахьа, дино цхьа барам гӀоттинехь, иза нахана утруждение хир яра иза, нахана хало хир яра иза, нахана ницкъ хир бара цунах. Амма иштта долу хӀума, масалан, шарӀанехьа, нахана юкъахь лелаш долу хӀуманна царна юхадирзина ду. Масалан, Нохчийчохьа, масалан, 500 доллар ду лелаш махӀаран. Масалан, нахана кхин хало яц иза, тӀаккха деза а дац иза, иштта, масалан, кхечу пачхьалкхашкахь, хӀора пачхьалкхехь шен юкъахь лелаш хӀума. Цхьайолу пачхьалкхашкахь чӀагӀдина хуьлу иза, царна зуда ялар атта ца хийтитархьама. Масалан, цхьайолу Ӏарбо пачхьалкхашкахьа хӀинца и махӀар долуш долу хӀума чӀогӀа хьалаайдина ду-кх, масалан, 10 тысяч доллар, 20 тысяч доллар, масалан, зуда ялаш махӀар гӀоттича, цара шайна юкъахь гӀотто, вайчарна-м цара ца ло иза. Вай беш цундела безам а безий царна, бало атта болу дела, бита атта болу дела. ТӀаккха и, масалан, и махӀар хӀола, тӀаккха кего дехкича, хӀунда ду техьа яра иштта хала, хӀунда дина техьа аьлла хеттича, тӀаккха кего дехкича, царна юкъахьа и хӀума даьржина долу дела, цара шаьш тӀебаьхкина хӀума хуьлу-кх иза дуй, шаьш тӀекхаьчча хӀума хуьлу-кх иза, и нахана атта ца хийтита, нахана юкъахь и хӀума эш ца далийта, разводаш кӀезигъярхьама олий типа, цу тӀебаьхкина хуьлу уьш. Цундела и хӀума, муха дийча, дукха хӀуманаш вай динехьа Ӏадате юхадерзина сацийна меттигаш бу. ТӀаккха Ӏадат, гӀиллакх цо гойту вайна, иза цуьнан царна лерам бан безаш хилар, иза цунна кхачам бан безаш хилар, валлаху аӀлам. Баракаллаху фик. Ша и салам лучу хенахьа, хӀинца воккха саге эр ду-кх вай шиъ. Салам лучу хенахьа куьг далар обязательно дац иза. Куьг далар обязательно дац. Куьг далар, масалан, салам далар суннат ду. Де дика хуьлда алар иза, масалан, керстанех, Делан Элчано ша аьлла-кх иза, керстанех гӀиллакх ду иза аьлла. Суна сийлахь волчу АллахӀ Дала цул а гӀолехь шега де дика дойла аьллачу хенахьа, Делан Элчано цунна жоп делла-кх, масалан, со гал ца ваьлла, Абу ЖахӀл вара, цуьнга аьлла, де дика хуьлда хьан, Мухьаммад, аьлла. ТӀаккха цо цуьнга шена сийлахь волчу АллахӀ Дала цул а гӀолехь долу салам доьрзийна аьлла-кх цо. Приветствие эр ду цунах, вай маттахь аьлча, именно маьршо алар. ТӀаккха шена АллахӀ Дала цул а гӀолехь долу вистхилар доьрзийна, тхуна АллахӀ Дала салам делла аьлла цо цуьнга. ТӀаккха вайна иза динехь деанарг салам ду. ТӀаккха, масалан, тахана вай баккхийчу наха олу-кх, жимачу, кегийчу нахе салам ма ло олий. Иза хийца дезаш хӀума ду иза. Иза динанна дуьхьал догӀуш хӀума ду иза. Иза муххале, ахь даже Ӏарбу маттахь делча цара тӀе ца лацахь, нохчийн маттахь делла, масалан. Делера салам, маршалла, беркат, къинхетам хуьлда хьуна аьлча, цхьана дена халахетар ма дац и тахана. Цхьаболу нах цхьа категорично настроена хуьлу-кх цу саламан дуьхьал, масалан, баккхий нах эр ду-кх вай. ХӀинца мел кӀезиг гуш дӀадолуш ду. ХӀунда ду и кӀезиг гуш дӀадолуш? Кегийчу наха дӀатекхонан дера ду иза. ТӀаккха мажи царна дерг хуьлийла иза. Иштта де дика дар царна дерг хуьлийла. Кхидерг иштта жим-жимма ахь, масалан, динан дуьхьал догӀуш долу хӀума ахь жим-жим дӀатоттуш, ахь арадехкича, ара ма долий иза. ТӀаккха цхьана, масалан, массара маж лелайо-кх. Масалан, хӀинцалца маж лелаяр преступление яра, и массара лелош, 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 тахана вплоть до сотрудникаш цхьана маж лелош бу тахана. Масалан, боху вай. Хьалха 10 шо хьалха иза йоккха преступление яра тахана маж лелаяр. Но 12 шо хьалха эр ду-кх вай. ТӀаккха цунаха иза ахь доккхуш, ахь динах долуш долу хӀума юкъе дехкича, иза Ӏадатан, масалан, тахана нохчийн Ӏадатка ду-кх мекх дӀа а хецна, хӀинца 30 шо хьалха эр ду-кх вай, мекх дӀахецарий, маж дӀаяшар, масала. Ӏадат дуй иза, боьршанехан Ӏадат ду, мекх доцург там цхьайолчу юкъана вообще адам ца хеташ, масала, хила меттигаш бу. ТӀаккха, та иза Ӏадат, динан дуьхьал догӀуш Ӏадат дуй? Ду. Иза дӀадаккха дезаш ду. Иза дӀадаккха дезаш ду, иза хийца дезаш ду. Иштта де дика дар ду. ТӀаккха и де дика дар, масалан, салам делла, цул тӀаьхьа де дика дар цхьа а галдаьлла хӀума дац. Я, масалан, Ӏарбу маттахь и делча, и чӀогӀа, масалан, хала тӀелоцучу саг хуьлахь, нохчийн маттахь далар галдаьлла хӀума дац. ТӀаккха мер кхетар, масалан, куьг делча, хала хетахь, мер кхетар цхьа а галдаьлла хӀума дац, хӀунда аьлча шайн куьг далар, иза цхьа дополнение ю. Шина тайпана деана иза. Куьг салам лучу хенахь, просто салам далар, кхаа тайпана деана иза. Просто салам далар деана, цхьа куьг хӀума лоцуш. Масалан, «Салам алайкум» аьлла. Я «Делера салам маршалла хуьлда хьуна» аьлла. ШолгӀа, куьг далар деана. Куьг далар деана. КхоалгӀа мер кхетар деана. Но мер кхетар Ӏарбошна юкъахь цхьа генара тӀевеанарг хуьлий, генара тӀевеанчул мер кхета Ӏарбошна юкъахь. Иза иштта даьржина хилла цу хенахь. Амма тахана, масалан, вайна юкъахь куьг далар ровесникашна юкъахь а долуш, мер кхетар воккхачунна а долуш хилча, цхьа а галдаьлла цигахь хӀума дац, иза дан йиш йолуш ду, коьртаниг салам далар ду. Валлаху аӀлам. Цо олучу хенахь, мер кхетачу хенахь цхьа вахьа таьӀаш аьлла, элира цо. И вахьа таӀар дика дац иза. Если цхьа мо, цхьа приклон еш санна цхьа хаалуш цигахь далехьа, приклон еш санна хаалуш далехь, ша и поклонна цхьа как в знак уважения еш елехьа, иза я мегар дац, но иза суна, Аллаху аӀлам, цхьа муха хуьлу, хӀинца вай цӀахь суна девзаш дерг, хӀинца хьо воккха верг, воккхачун, как бы, тӀема кӀел воьдучу мер кхета-кх хьо, цунна тӀехула валар товш дац, гӀиллакх дац, хьо цунна тӀема кӀел воьду-кх хьо, масалан. Иза цхьа галдаьлла хӀума дац цига, амма цхьа вахьа таӀар, иза цхьа чересчур, цхьа лай амал ю иза, цара юкъа декхна ду иза, валлаху аӀлам. Алла реза хуьлийла, баракаллаху фик. Ахь иштта баккхий наха, иштта долуш меттехь вистхилча, иза гуттаре дика хир дара, масалан, тахана кху чохь болуш болу, вистхуьлуш волу со а цхьана, масалан, тхо кегий нах ду, масалан, хьоьга хьаьжча. ТӀаккха и хьалха лелла долу хӀуманаш дац, уьш гуттаре хаза хуьлу уьш, масалан, хьуна хезачу хенахь баккхийчу нахера, масалан. ТӀаккха илла-билла тахана, масалан, 60 шо кхаьчна волу саг хуьлийла иза. Я цо шен да вуьйцучу хенахь, масалан, уже дика дӀа ма воьди иза. Дика дӀа воьду, тӀаккха цунна мелла а шира гӀиллакхаш девза, шира Ӏадаташ девза, шира терахь а йовза. ТӀаккха цунах иза боккха пайда хуьлу цунах. Кегийчу нахана боккха пайда хуьлу цунах. Амма ша Ӏадат аьлча, вайшимма, масалан, и Ӏадат хӀинца цу хенахь, хӀинца ахь элира-кх, 80-х годах юкъа девлла хӀуманаш ду, масалан, иза мер кхетар аьлча. Иза цхьаммо юкъа ца деккхича хуьлуш ма дац и цунах Ӏадат. ТӀаккха иза тахана, масалан, цу вайна хаьа-кх, 80-х годах вай суьрташ гина-кх вайна элементарно, вай дай-наной суьрташ гина-кх вайна, уьш ишколашкахь муха доьшуш бара, царна тӀехь хӀун духарш дара, церан хӀун дин дара, церан и коммунистический заман чохь, эр ду-кх вай, коммунистический заман чохь цара и церан и, хӀун олу цунах, и кружкаш, и цара лелош хилла долу хӀуманаш, масалан, пионераш, ца пионераш, царна юкъа чӀогӀа даржа ма дина вайна иза юкъахь. И, соответственно, иштта долу хӀума иштта меттехь бен внедряться далаш дац иза, иштта меттехь бен юкъа доккхуш дац иза. Дай мер кхетар хуьлийла иза, приветствие, там, не знаю, ловзаргаш хуьлийла, уьш цхьанхьа чудогӀуш ду уьш, муха дийча, дино деана ма дац и вайна уьш. Но муха дийча тахана, хӀинца 100 шо хьалха эр ду-кх вай, я, масалан, 70 шо хьалха, хӀинца зуда йоӀ-м Ӏагӏоттош, арайолуш ца хилла, боьрша нахана хьалха вахьа теӀаш лелаш ца хилла, масалан, йоӀ-маш вахьа гӀиттош, цаьрга вистхуьлуш, цаьрца къамелаш деш, забарш еш, масалан, ца хилла-кх иза. Иза ца хилла аьлча, иза цхьа шеко яц, вай динца чӀогӀа догӀуш ма дуй иза. Амма хӀинца тахана Ӏадат ша бохург хӀун ду, нахана юкъахь, наха тӀе а лаьцна, шайн цхьа некъ хеташ, и шайн юкъахьа нормально а хеташ, цара юкъе деккхина лелош долу хӀуманаш ду уьш. Ткъа иза Ӏадат аьлча, иза динца обязательно да дезаш дац иза. То есть, имеется в виду, динца догӀуш долу Ӏадаташ хуьлу, ца догӀуш долу Ӏадаташ хуьлу ала гӀерташ ву со. Но Ӏадат ларийш ю иза, масалан, нах тахана, хӀинца мер ца кхетар, хӀинца эр ду-кх вай, шичига мер ца кхетар, иза цхьа, хьоьга цхьа уже раз хьан хьоьжу тахана, хьо цхьа юха ма ваьлла, хьо цхьа ца лерам беш хета, я хьо цхьа бакъволу чересчур, хьо ваххабист олий, сразу тӀе хьуна, тӀе петля Ӏа тӀе туху хьуна, масалан, хьо мер кхеташ ца хилахь бохург ду-кх вай, зударшна мер кхеташ ца хилахь. Иштта до того эшдаьлла хьал ду вай тахана. Ткъа иза нахана юкъахь, соответственно, иза Ӏадат дуй аьлча, Ӏадат ду ала дезаш, вынудиться дан дезаш хӀун ду-кх вай, хӀунда аьлча хьалха ца хилла иза, цхьана хӀумано иштта цхьа жима, цхьана тиларчо, я цхьана къомано. ХӀинца тахана, масалан, Казахстане дӀабуьгий, масалан, нохчий Казахстане дӀабигча, церан Ӏадаташ хийцаделлий аьлча, хийцаделла дера, цхьа шеко йоцуш. Хьашал дар тӀехь, чай малар тӀехь, чувеъча хьалагӀаттар, вахар, то есть дуккха а хӀуманаш хийцаделла йиш юй, цаьргара вай хьаэцна, цаьргара вайна хьадеана. Иза иштта бен хуьлуш а дац иза, хӀунда аьлча тахана арара цхьаммо, цхьанхьа вай дӀакхета, я вайх цхьаъ хьакхета, иштта хийцалуш хӀуманаш ду уьш адаман юкъахь. И Ӏадат цхьана метте лаьтташ дац иза. Я дикачу агӀор доьду иза, я вочу агӀор доьду иза. Вай элира-кх, масалан, мажа хьокъехь дерг хуьлийла иза. Элементарно хӀинца, ахь ойла е хӀинца, 70-х годах мел долу къоман юкъахь, там, не знаю, мажа яржар, масалан. Вообще инзаре хӀума хир дара-кх цу хенахь, цу хенахь мекхаш дара, дӀо 2 метр дӀадахана, масалан, боху вай. ХӀинца, масалан, цунна меттана мажа ю-кх вай. ТӀаккха цунаха иза дикачу агӀор дирзина-кх иза ала гӀерта со. Вочу агӀор дирзинарш дуккха а ду, амма дикачу агӀор дирзинарг а ду, масалан. И нахана юкъахьа ахь дин леладан адам Ӏаддитича, деба а деба, дӀа ма доьду и дин. Муха дича ислам дин Ӏелимашна олу-кх, إذا ترك انتشر олий. Ислам дин ахь Ӏаддуьтий, Ӏаддуьту-кх ахь иза, дебаш дӀадоьду и нахана юкъахь. Ша тӀехь къайладохуш дац иза, къайладоккхуш ду дин. Я дӀа, муха цо вахьтаӀа ду дин, нуьцкъара вахьтаӀа дича бен дӀадолуш дац иза адамигахь, дукхачу хьолахь дерг ду вай, исключенеш а массо меттехь ю. Амма ша динна иза деба а дебаш дӀадоьдуш ду иза тахана вайн ма-гарри, оццул натиск йолушехьа, оццул нахана тӀехь хало йолушехь латтош хӀинца, и суннат даржа ца даржийта гӀерша, нийса некъ баржа ца баржийта гӀерша, и нийсо ца хилчхьаний, бакъдерг ца хилчхьаний, муьлхха хӀума мегаш ду, масалан, вай цӀахь да Ӏедалан. ТӀаккха ахь нийсо хьо яржо волчу хьох ваххабист хуьлу, хьо тракторист хуьлу, хьох массо тайпа, хьуна тӀе любой клеймо Ӏа тӀе а тухий, хьох муджассим олу, хьуна муьлхха тайпа цӀераш Ӏа тӀе а туху хьуна, масалан. Хьо хьан гӀуллакх дӀа ца дахчхьаний, хьо хьан гӀуллакх даржа ца даьржичхьаний. Амма кхидӀа йолуш муьлхха течение мегаш ю, шиизм а мегаш ю, суфизм а мегаш ю, хьабашизм а мегаш ю, оха дуьнен тӀехь мел йолу контрабандизм а мегаш ю, амма бакъо мегаш яц. Цундела иза иштта долушехь со хӀун ала гӀерта, иштта долушехь тахана, алхьамдулиллахӀ, тахана кегийчу нахахь болуш болу кхетам вайна хууш ду, царна лаахь, ца лаахь. Цундела ма дуй царна чӀогӀа новкъа догӀуш киснахь йолу, телефонниг ладугӀуш лелаш ю молодёжь, цхьа хӀума жигара баккха беза вай, болх жигара баккха беза бохуш, бехаш ма буй уьш, и жигара баккха ца ло цаьрга шайна лиъча дуй церан харцо, массарна а йовзуш ю. Тахана харцо хьадуьйцуш долу хӀуманна царний харцо йовза ма йовзий, тахана хьо интернет чохь валахь, тахана АллахӀ Дала вайн белла къинхетам бу яра. Хьо миччахь хилча а тахана, межиг чохь мел чӀу дукха вовшах кхетча, 500 саг вовшах тойш ю, хьа тахана интернет чохь а изза хьоьга ладугӀуш нах болуша, хьуна хьадиллина дегнаш долуша, тахана хьехам бан йиш йолуш ву хьо. Хьехам ца бечунна тахана цхьа а бехказло яц. Цхьанна де тахана бехказло яц. Тахана йолуш йолла, агӀо йолуш, тахана болуш болла, некъаш долуша, тахана бакъо дӀа ца юьйцуша, бакъо дӀа ца яржоша, Ӏаш волу саг цхьа а бехказло яц Далла гергахь. Цунаха вай церан дог эца тахана, масалан, и нийсо яржаш, оцу кегийчу наха бакъоне ладугӀуш, цӀена болуш болла, бохкабелла боцуш болу Ӏелимаш нахе ладугӀуш церан дог эца. Бохкабеллачаьрга ла ма дугӀу тахана, масалан, цаьрга ладугӀа а ма ца ло, хьо мел чӀогӀа ваххийча а ладугӀа а ма ца ло цаьрга, юха а, юха а цара юьйцург цхьаъ хуьлу, масалан. ТӀаккха цунах адаманна нийсо еза, адаманна бакъо еза, адам гӀелделла, масалан, оцу Делан мостагӀах. ТӀаккха уьш кхеташ а бу уьш, шаьш юьйцург харцо юй кхеташ а бу уьш, шаьш дуьйцург цхьа а дин доций, цхьа а бух болуш доций, кхеташ а бу уьш. Амма юха-юха хьатехадо цара. Массо а хенахь цхьа заливать дича, хӀуъа юьсу цхьа асар йис ма юьсу цунах. Я шаьш санна болу Ӏовдалша карабо царна шайга ладугӀуш. Цундела и Ӏадаташ вай навязывать деш дерш ду цхьадерш. Керста нах. ХӀинца тахана муха ду, вай хьалха дуьххьара дийца долачу хенахь хьахдира-кх вай. Тахана, масалан, и керста нах хьан чу а баркош, уьш вахьа ховш беш, царна меттигаш луш. ТӀаккха и церан туристаш бу бохуш, уьш завлекать беш, инвесторш завлекать беш, и эцу метте дӀа галдолуш ду, и Ӏадаташ галдовла, нахана юкъахь йолуш понятиш галйовла, нехан гӀиллакх дӀадовла, дин дӀадовла, иштта дӀадолуш ма дай иза. Цундела цу хӀуманна дуьхьала болх бан беза массара а шайга дан баллачу агӀор. Валлаху аӀлам. Йо, иштта ахь бохуш долу, тӀам ца йина. Йо, иштта ахь бохуш долу, иза туристаш хьабахкош, вахьа ховшош, царна цхьа меттиг луш, церан тӀаьхьа тӀе йогӀуш, тӀаьхьенано тхан дайша лелийна Ӏадаташ дарор волу дӀахьо-кх тӀаккха. Масалан, вайна гина, вайл хьалхашера Ӏадаташ дарорш бохуш, боьха мел долуш долу хӀума, нехан йоӀ арахь тӀекхетта ядор, ядайна дӀайигарра Ӏадат ду бохуш дийцира цкъа. Масане дара уьш, вай кегий долчу хенахь, масалан, сигаьрка ца узуш волу таг борш вац олар-кх баккхийчара. Делан дуьхьа олар-кх. Сигаьрка борш стагана маӀа ю олий, меркӀал еттар-кх, кхетий хьо? ХьалхагӀено лелийна долу хӀума тӀаьхьа болчарна, царна в порядке вещей, царна низам хуьлу дуьсу-кх иза. А по поводу того, что, Абу Халид, баракаллаху фика, ахь аьлла долчу хӀуманна, харцо яц иза, церан харцо, боккхабелла болчу нехан харцо нахана йовза ахь аьлча, эццахь дагадеанера суна тӀаккха, хӀара царна, ма иза Къуръан аят дац, харцдерг дуй иза. Иза къаьсташ хиларрай, билггал хиларрай, бакъдерг билггал хиларрай, АллахӀан Ӏадат ду-кх иза. ЦӀена долуш долу хьекъалла, цӀена болуш болчу кхетамна цӀена дерг а къаьсташ ду, харцдерг а къаьсташ ду. Муха ду? «لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي». Нийсо тиларах хьакъегина, хьакъаьстина ду боху АллахӀа, боху, билгалдаьлла ду. Нийсо тиларах билгалъяьлла ю. Ткъа харцо билгалъяьлла хилар муха дуьйцу АллахӀ Дала Къуръан чохь: «وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا». Ахь алахь, бакъо еа, харцо юхаели. Баккъала и харцо даимана дӀаялар ду цунна гӀиллакх. Цундела, алхьамдулиллахӀ, нахана, тахана вохкавелла волу молла, вохкавелла волу молла, элементарный, мелла кӀеззиг а волуш волу жехӀил стаг вац, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, цунна дагадогӀуш дерг, шега лакха аьлла йолу зурмане окхо локхуш волу дагадогӀу сразу. Ну, цара шаьш гойтуш ду иза. Ӏедалехь цхьа программа дӀало, цхьа программа дӀа ма еллехь, окхо дӀа а воьди, багах чопа а тухий, и бакъ ду ала гӀерташ, дац, и дӀакхайкхо гӀерташ, а наха ца лоцу тӀаккха. Дан шайна луург де, шайна ма-тов дийца а дийца. Шайн ма-лов йогӀуш гел бан, са бехкам бан. Да, делахь бац, са бехк болуш хӀума дац. Вайн нах хи цӀахь далийна долу масалла, иштта хецабелла бу вайн нах, царна хӀун дийр дара те аьлчи, вайн нахегахь долуш долу хьал вай кху чохь кест-кеста хьагӀош ду иза, данное время дӀадоьдуш долу хьал муха ду хьуна аьлча, АллахӀа шен Ӏаламехь лелош шен суннаташ ду. Аьлчи а, шайн Ӏадаташ дуй, обычай, обычайш ю АллахӀа шен Ӏаламехь лелош. Вай масийттаза дийцина иза, дикачу хӀуманна хам ца бинарг вуй, АллахӀ Дала цу дикачу хӀуманах хьегош Ӏедал ду АллахӀан, субхьанаху ва таӀала. «نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم» аьлча и аят дац. «وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد». Шу Дала шу кхайкхам бина йолуш йолу хан, иза а хьахае ахь царна, пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху вай Дала. Муьлха кхайкхам бара Дала бинарг, «لئن شكرتم», нагахь санна шу шукре хуьлий, шу хастаме хуьлий, шайн делла долчу Дала ниӀматчан царна хам хаа хууша, АллахӀан баркалла олуш, шайн дӀаолуш долу маттацани, шайн Ӏамалцани шу АллахӀана хам беш хилахьа, «لأزيدنكم», шу даххане дикачу хӀумангахь садагӀан ша Ӏийр вац, боху АллахӀ Дала. Амма нагахь санна ша шуна делла долчу ниӀматах хам ца беш, цунна керстанал деш шу хилахьа, шен Ӏазап чӀогӀа ду шуна аьлла. Тахана, ваша, вай оха чохь дуккха а дуьйцуш ду, вай нахагахь тахана бала бу латтош. Бала бу латтоша, тӀаккха вай нахха тахана уьш сам ца бовлахь, тахана кхета ца кхетахь, цкъа-цкъа кхетар боцуш хьал ду. Цкъа-цкъа кхетар боцуш хьал ду. Цундела АллахӀ Дала, масалан, хьалха хилла долу хьал дара шуьгахь гӀолехь, хьалха хилла долу хьал дара, я тахана долу хьал ду шуьгахь гӀолехь аьлла, сравнение ю вайн тахана АллахӀ Дала хьагойтуш. «فاعتبروا يا أولي الأبصار», аьлла АллахӀ Дала. «فاعتبروا يا أولي الأبصار». ХӀай бӀаьрса долу нах, шайна хьагуш долчу хӀуманаха Ӏибрат эца цунах, цунах пример эца, масал эца аьлла АллахӀ Дала. Масалла, цхьа жиммала ша масал га гур волуш волу стаганна и ша долу хӀума хьагуш ду тахана. Цундела эцу хӀуманцани АллахӀ Дала къам самадоккхуш ду. АллахӀ Дала къам самадоккхуш ду шен гӀалатчаха уьш юхабовлийта. АллахӀ Дала муьлххачу а къоман ша тӀетосуш йолу хало царна хӀуьттаренна тосуш яц АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, уьш хьаста а белла, уьш юхабовлийтар дуьхьа тосуш ю ша аьлла билгалдаьккхина ду АллахӀ Дала Къуръан чохь. Царна тӀетосуш йолу халонаш, не Ӏазап царна тӀедоссийна долуш долу, а тӀетосуш йолу хало. И цхьаъ ду, шолгӀа, вай иштта къамелаш деш, вай Ӏад Ӏаш ду вай аьлчи, а тӀаккха къамел ца деш, масалан, ваша, вай къамел ца деш, вай Ӏад Ӏийчи, хӀун метта догӀур ду вай? Вайна, масалан, пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, пайхамариг АллахӀ Дала цунна делларг хӀун дара? «وما عليك إلا البلاغ». Хьоьгахь дерг дӀакхачадар бен дац хьуна. Хьоьгахь дерг дӀакхача дара бен дац. ТӀаккха вай тахана, масалан, физически цхьаъ дан дезаре вай аьлча, кийча дуй тахана физически хӀума дан, кийча дуй вай? Масалан, дин агӀорхьа кийча дуй вай тахана? Ийманан агӀорхьа кийча дуй вай тахана? Пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, ша пайхамар волушехь, АллахӀ Дала шега тӀе вахьйу доссош, вахьйу а долуш хенахьа, пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, 13 шарахь Маккахьа нехан дегнаш чохь долу хьал тодеш Ӏийна. Яъни Дела цхьаъ хиларе, тавхьиде къам кхойкхуш. КхидӀа долуш долу ширкияташах, кхидӀа долуш долу хӀуманашах церан дог-ойла дӀацӀанъеш Ӏийна. Ткъа вай тахана, масалан, кхетам болу болуш волчо, кхетам болу болуш волчо шега балуш болу болх бан беза. Шен кхин дан хӀума а дацахь, шена, масалан, дийца ца хаахьа, хӀара интернет-ресурс тахана, алхьамдулиллахӀ, АллахӀан къинхетам бу, вай тахана пропаганда яц лелош ерг, цхьаболчу, масалан, молланаша я кхидӀа болуш болчу наха лелош хилар тера. Вай лелош ерг пропаганда яц, вай, иншааллахӀ, вай къомах са а гатдеш, уггар хьалхара вай къомах са а гатдеш, вай къомах болчу бусулбачу нахах. Цул тӀаьхьа кхидӀа болуш болчу бусулбачу нахаха а вай гатлучу агӀор са а гатдеша, Делан дуьхьа вай лелош ду, вай дог-ойла АллахӀан, алхьамдулиллахӀ, гуш а ю. Цундела оха интернет-ресурсаш тӀехьа вай вежарш, вай мутаӀеламаш, вай нохчийн мутаӀеламаш, вай къомах болуш, вай мотт буьйцуш болу мутаӀеламаша, цара бина дуккха а белхаш бу, дукха жайнаш дешна маттара даьхна, Ӏарбой дукха жайнаш ду, Ӏакъидатехь ду, масалан, фикъхангахь ду, хьадисангахь ду, гӀиллакхехь ду, бер муха кхио деза а ду, джихад муха дан деза, политика муха лело еза, ша ду хӀума, кхин шен дан хӀума дацахьа, и хӀума даржор царна. Масалан, шега ладугӀуш волу таг, хьажахь, иштта хьан волахь, цхьанний акхарга ладугӀу вайшимма, акхар хӀун боху хьожа вайшиъ. Кхара дуьйцучуьнга ладугӀу вайшимма, Делан динан тӀеоьрзу вайшиъ аьлла, адам ма кийча хила дезаш ду. Вай кийча хиллачул тӀаьхьа, АллахӀ Дала вай кийча дуй, вай гичул тӀаьхьа, АллахӀ Дала вайна тахана еллур яц аьлла хеташ йолу неӀарш АллахӀ Дала вайна дӀаеллур ю. Муьлххачу а заман чохь хӀа аьлла, АллахӀ Дала вайга и хьан ма деллехь, хӀан дика ду, дика ду, хӀан тӀом ма байтахьа вайга, цхьа а хӀума ма дайтахьа вайга, АллахӀ Дала пачхьалкхе хьаелли-кх вайга. АллахӀ Дала цхьа латта хьаделли-кх вайга. Вай тахана кийча дуй шариӀат агӀоргахьа и политика дӀа а хӀоттийна латто. И политика дӀакхехьа. Ас бохург-м вайна Ӏилманца, алхьамдулиллахӀ, тахана дуккха а кхиамаш бу вайна. АлхьамдулиллахӀ, кхиамаш хуьлуш бу вайна. Вай дуккха а мутаӀеламаш доьшуш бу. Вай дешна а дуккха а мутаӀеламаш бу. Амма мутаӀеламаш дӀадийцина долуш долу и хӀума, и тӀелаца адам кийча дуй тахана? ХӀара, масалан, хӀара АллахӀан шариӀат ду хьуна, дац, адам тахана тӀелаца кийча дац. ШарӀан суд тахана вай и ян йиш йолчу меттехьа, шарӀан суд вай еш ю. БогӀург-м дац, куьг доккхуш дац. Ва, суна хаа, нах бойуш бац. ШариӀатехь, масалан, ас окхунгара декхар даьккхинера, хӀара суна декхар хьалуш вац, оккхахь ас хӀун дан деза, сан хьакъ хӀун ду, я суна тӀехь долуш долу хьакъ хӀун ду аьлла, шарӀо къастош ма ду кӀеззиг долуш долу хӀума. Масалан, хӀусамда, хӀусамнана а доху, тхойшинна юкъахь хӀара хӀума доьжнера, тхойшинна бакъ-харц мила ду. ШарӀан суд аьлча вайна стереотип олу-кх оьрсийн маттахь олу, вай харц ойла муха ю вайна чу кхоьллина йолу, шарӀан суд аьлча обязательно куьг ду доккхуш дерг, обязательно ког бу боккхуш берг, я корта бу боккхуш берг аьлла бац. Тахана, масалан, шарӀан суде ван йиш йолуш волу стаг вуй тахана, и шен суд, масалан, и ахь цунга шариӀато хӀара боху аьлча реза хуьлуш бац-кх тахана нах. Дукхо болу нах буй, дукхо болу. Я 50 на 50 хилийта иза. Вай цундела, масалан, вайна, бусулбачу нахана, вайна хӀоранна а хаьа, АллахӀан шариӀатал а маслахьат цхьа а политик, я дуьненан, я динан цхьа а маслахьате политик йоцийла, АллахӀан шариӀат царна а бен. Эцу АллахӀан шариӀат и АллахӀ Дала хӀара цхьа а хӀума вай дан а доцучу хенахь, хӀара ша долу хӀума кхолла а кхоьллина. Ша долчу хӀуманна хьал вайна чул гӀолехь хууш волу АллахӀ Дала: «ونحن أقرب إليكم من حبل الوريد». Шу даг тӀе боьдуш болу пханалла а ша шу герга ву боху, ша шуна герга ву бохуш волу АллахӀ Дала вайна дӀахӀоттийна долуш долу низам шен шариӀат царна и тӀелаца кийча хила дезаш ду вай. Цу хӀуманна вай Ӏамадан дезаш ду. Цу хӀуманна хӀора цӀийнан дас шен хӀусамнанна сагатдан дезаш ду. Шайн доьзална сагатдан дезаш ду уггар хьалхара. Масалан, элпаш вовшах тасалуш ду-кх бераш, хьан бераш школе а дахана. Хьан бераш школе а дахана, масала, элпаш вовшах тасало-кх цунга, дӀа Ӏамаде, ассаламу Ӏалайкум муха ала деза Ӏамаде, Ва Ӏалайкум ассалам муха ала деза Ӏамаде. Бисмилла муха даккха деза Ӏамаде. Алхьамду муха ала деза Ӏамаде. Джазакаллаху хайран, я АллахӀ диканца бекха, бусулба динан алфазаш Ӏамаде беран. Эхь ала ала, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу хӀора Ӏу шен Ӏуналлах Дала жоп доьхур долуш ву аьлла. ХӀора Ӏу шен Ӏуналлах жоп доьхур долуш ву, цӀийнан да шен чохь долчу хӀуманна Ӏу шен Ӏуналлаха Дала жоп доьхур долуш ву. Хьайн хӀусамнанах жоп доьхур ду хьоьга, хьайн доьзалах жоп доьхур ду хьоьга. Вай хӀора иштта ву. Цундела вай хӀораммо вай куьйга кӀелахь долчу хӀуманна сагатдан деза, догӀу гена дӀахьовсале, оцу метта вай мер кӀел хьовса деза вай. Масалан, тахана вай еш йолчу цхьана дарсан чохьа АӀмаш волчу цхьа йоккха маж йолуш цхьа стаг веанера баха. Цунна дарсе. АӀмаш ибн Саиб, и волчу, ӀатӀа ибн Саиб волчу, яъни, ӀатӀа ибн Саиб волчу цунна дарсе, цхьа йоккха маж йолуш, гӀодаюкъ маж йолуш, олху ван веана, цхьаъ вахийна, цхьа ламазах, цхьа кӀеззиг долчу хӀуманах лаьцна. Цхьа незначительный хӀума дац ламаз юкъахь, а цунах лаьцна хаттар дира боху цо. Хаттар дичу хенахьа, хӀара асар хьаюьйцуш волчо, ӀатӀа шайга хьа а вирзина, шайн мутаӀеллимашна тӀе а вирзина, дӀахьовсийша окхунга элира баха. Окхунга маже хьаьжча моьттар ду хьуна хӀара 4000-за хьадис дагахь хууш стаг ву аьлла. Амма окхо луш долу хаттар берийн хаттар ду-кх элира боху цо. Цундела вай, масалан, ас айса сайга хаттар дала деза, суна хӀун дойзу сайн динах, суна хӀун дойзу сайн тавхьидах лаьцна, хӀун дойзу суна сайн ламазах лаьцна, хӀун дойзу суна хӀинца тӀекхочуш болу мархин буттах лаьцна, хӀун дойзу суна? ХӀун дойзу? ХӀумма а ца дойзу. Ӏамийна, ца Ӏамийна, хӀумма а ца дойзу. Вахийна Ӏамо деза, сагатдан деза. Цундела эцу тӀехь вай беш белхаш бу, иншааллах, эцу тӀехь вай беш белхаш бу, вай Дала мукъалахь кхиамаш бу, вай кхиамаш буйли хӀара болх ца беш болчу наха вайна хьан хаийтуш ду, вай кхиамаш буйли. ХӀунда наха бакъдолчунга ладогӀа, нахана бакъдолчунга ладогӀа лаьа. Валлахи, тахана ахь бакъдолу, хьал мича тӀедаьлла хьуна аьлчи, ахь бакъдолу дош олуш хезча нах цецбовлу-кх, Делан дуьхьа бовлу-кх. ХӀунда нахана моьтту тахана бакъдерг олуш стаг висина ван а вац. Ахь и олуш хезча, дӀа ойла е цунна, ма доккха ма хила деза иза. АллахӀ Дала тӀедиллина долчуха бакъдерг дӀаолуш волу стаг хезча, нах цецбовлу-кх тахана. Хьан Делан дуьхьа хьажа, оццу иштта дӀаолу-кх цо, иштта дӀаолу-кх цо олий. Валлахи, суна сайна хеза хӀума ма ду иза. Хьажа, иштта дӀаолу-кх цо иза. Кхера а ца кхоьруш бохург ду цунна иза. «Валлаху ахьаккъу ан тахшаху», аьлла-кх АллахӀа, «ан тахшавху». АллахӀ тӀех хьакъ долуш ма ву шу шех кхера. Иштта хьелаш ду, Абу Халид, тӀаккха и къомах лаьцна долу хьал дац, иза къомах лаьцна долу хьал, хьадинату шаъбийя ю, оцунах долуш долу хьалах лаьцна хьо вистхила, баракаллаху фика. Муха дича иза Ӏадата, ирча Ӏадат ду иза муха дича, тахана новца веача, новца цхьа оьхьаза ваккха гӀерташ, я цунна цхьа маши чу цхьа йилла гӀерташ, я иза цхьа муха цунах, дешаца сийсаза ван гӀерташ, цхьа иштта хӀуманаш леладо-кх, цхьаболчарна юкъахь гуттаре а чӀогӀа ирча а хуьлу уьш. ТӀаккха и дозанаш лардан дезаш ду. Илла-билла а тахана и новца хьийзош берш зударий балехь, тем более. ХӀунда аьлча иза боьрша саг ву, ткъа боьрша сага царна юкъаметтиг ларъян езаш ю, ткъа цунна бехке боцуш болу зударий цигахь хуьлахь, масалан, цу зударшна юкъахь берш, цунна бехке боцуш зударий хир бу дукхачу хьолахь, хӀунда аьлча суннацхой хуьлу уьш. Ткъа я боьрша нах хуьлахь, масалан, иза даже цигахь хилча а, масалан, боьрша нах хилча а, новца веача, цу бухахь берш боьрша нах хилча а, и хӀума, то есть цхьа сийсаза веш, цхьа муха цунах цхьа хӀума даккха гӀерташ, хӀуманаш леладар, муха дича динца цхьанна а догӀуш дац иза. Иза дика Ӏадат дац. Валлаху аӀлам. Цунах лаьцна вай хьахдира салам далар. Иза динера деана, билгал Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, билгал деккхина. И де дика дара, хьокъехь ала а аьлла, сецца лаьтташ хьукам ду иза. ТӀаккха жимачо воккхачуьнга дала деза, воккхачо жимачуьнга дала деза. ТӀаккха тӀехволчо лаьтташчуьнга дала деза, вочучо вехачуьнга дала деза. Иза Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, суннатехь деана долу хӀуманаш ду юкъе. Юкъе цхьа дитт даьлча, бӀогӀам баьлча, пен баьлча дала деза. Иза деана суннат ду. ТӀаккха тӀевогӀучу хенахь луш ду, дӀасабовлучу хенахь луш ду. Салам баккхий, жимий аьлла хьахдина дац, къестина дац. ТӀаккха иза къестара нийса дац иза. Ткъа доккхуш иштта, масалан, тахана ма-дарри вай муха дича, 20 шо хьалха хилларг и тахана дерг йоккха башхалла ма юй. ТӀаккха ваша хьан хидира-кх, масалан, иза цу хенахь хилла долу хӀума, масалан, 90-х годахь лелла долу хӀума, цу хенахь нехан хилла долу дег ойлий, тахана лору дег ойлий, соьга хеттича йоккха башхалла ю аьлла хета суна. ХӀунда аьлча цу хенахь дуьххьара динах, то есть вирда а доцуш, динах лаьцна нахана дуьххьара хезна зама ю-кх иза, можно сказать. Цул хьалха я нах ара а бевлла, я Ӏилма Ӏамийна а ца хилла, я арахь лелаш дерг хӀун ду а ца хиъна, и церан шайн цу чохь далуш долу дерг доцург цхьа хӀума девзаш ца хилла. Тахана, алхьамдулиллахӀ, тахана четвёртый, пятый классехь долуш долу бераш хуьлу хьоьга хаттарш хьакхавоьйтуш. ТӀаккха царах хуьлуш долу хаттаршах, кхо ма-аллара, билгал хуьлу хьуна церан, цара мел чӀогӀа кегадина дин, масалан. Ткъа цунах иза цо хаза кхаъ боккху цо. ТӀаккха ахь деш болу болх а, дӀакхачош долу дин адамна дӀакхочий а го хьуна, билгал долу хьуна иза. ТӀаккха муха дича, ما كان لله يبقى олу-кх Ӏелимнаха, Делан дуьхьа хилларг АллахӀ Дала сацош ду иза, цунах беркат деш ду цо. ТӀаккха тахана Делан дуьхьа доцург иза дӀакхочуш дац, цунах цхьа беркат хуьлуш дац, Делан дуьхьа, ахчан дуьхьа долуш долу хӀума, я, масалан, керстано дийцича долу хӀума тахана и даггара ца хуьлу и гур хьалха, и даггара ца хилар сов, даггара арадолуш доцуш долу хӀума даг чу а ца доьду. Цундела АллахӀе къинхетамца цара беш болу болх дӀа ца боьду. Амма тахана вай бакъо, нийсо яржа а яьржина, дин нахана довза а девзина, тахана хьалха санна ду аьлла ца хета, Аллаху аӀлам, тахана иштта хьалха хилча а вай, хӀинца муха олу цунах, хӀинца цу хаттарехь со хьакхеттарг, цхьа цу хенахь санна иштта цхьа муха олу цунах, хала хӀума хир яц техьа, масалан, нахана и дин довзийта, я нахе и дӀакхачийта, масалан, цхьа иштта хӀума хилахь аьлча, иза дуккха гӀолехь хир ду аьлла хета, Аллаху аӀлам, дика верг хууш верг АллахӀ ву, амма вай бахьанаш лело деза цу тӀе. И хӀума, и нехан дегнаш тӀедерзадеш, нехан дегнаш оьцуш, нехан дегнаш хьадоьллуш, болх бан беза-кх вай нахана дин довзуьйтуш, нахана бакъо дӀакхачош, нийсо йовзуьйтуш, харцо билгал йоккхуш, вай болх бича, иза даш тӀе дӀадолалуш ду иза. Тахана, масала, интернет чохь, тахана интернет чохь ду иза, кхана латтана тӀе охьадурс иза. ТӀаккха тахана иштта цунна оцу цхьана хӀуманна тӀера бен дӀадолалуш дац иза. ТӀаккха тахана ахь дош олуш ца хилча, я ахь хӀума деш ца хилча, я ахь ахча луш ца хилча, я ахь, масалан, ког боккхуш ца хилча, цхьа хӀума дӀахьур ма дац, даш тӀе Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхо и цхьаьна дӀадаьхьна ду иза массо а хенахь. Дош аларрий, Ӏамал яррий, ахчанца гӀо даррий, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, массо а цхьаьна гӀоттош хилла ду иза. ТӀаккха иза вай и мел дерг вовшах кхетий цхьана дийнахь, масалан, и дош бакъдерг дӀаалар, нийсо яржаяр, масалан, ахча таро йолчара иза шайга далуш дерг дар, тӀаккха къахьега йиш йолчара шайн дегӀанашца къахьегар вай цхьаьний дӀагӀуттий, тӀаккха кхоччуш цунах вайна беркат хир ду, цунах стом хир бу вайна. Иза Делан дош ду. Амма вай лелош дерг тахана цхьаволу саг цецвала мега-кх, масалан, тахана кхара хӀун леладо техьа ерш, сен арабевлла бу техьа, кхин ерш хьан дӀатоьттуш бу техьа аьлла. Иштта хаттар а хила мега-кх тахана, вайна хаа деза, ахьлу-сунна вал-джамаӀат нийсачу новкъахь болуш болу нах а тахана Ӏелимаш наха олу-кх, уьш уггаре къинхетаме нах бу адамаца. Тахана вай Ӏалашо адамах къинхетам бар ду. Тахана Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, хилла йолу Ӏалашо ю иза. Тахана адаманна и къинхетам дӀабовзийта, и адаманна и нийсо дӀайовзийта, иза коьрта Ӏалашо ю вай. ТӀаккха иза, масала, адаманна вай дика дезаш арадевлла ду вай. Адама нийса хир дацар техьа, адам кхетар дацар техьа, адамо бӀаьргаш хьадоьллар дацар техьа, адаман дин девзар дацар техьа, адама нийсачу харш чу доьрзар дацар техьа аьлла Ӏалашо ю вай. Иза Делан Элчан хилла йолу Ӏалашо ю иза. Дала Къуръан чохь дукха дийцина Делан Элчане: «ДӀаала оцу нахе. ДӀаала, со шуьгара хӀумма а дезаш вац. قل ما أسألكم عليه من أجر». ДӀаала цаьрга: «Со шуьгара ахча доьхуш вац», аьлла дӀаала, я шуьгара ахча оьшуш вац аьлла дӀаала, я шуьгара гергарло оьшуш вац аьлла дӀаала, со шуна бакъо дӀайовзийта веана ву, со шуна Дела вовзийта веана ву, со шу кӀелхьардаха веана ву аьлла дӀаала, цунах дуккха аяташ ду Къуръан чохь иштта оцу дешнашца деана. Ткъа цунах цо вайна билгалдоккхург хӀун ду тахана, вай коьрта Ӏалашо иза ю, адаман тахана нийсо, бакъо йовзийта, адамийн бӀаьргаш хьаделлийта, нахана и дин дӀакхачийта, тӀаккха и дин дӀакхаьчча, и нах оцу динца Ӏайта, царна юкъара боьхалла дӀаяккха, иза цӀена Делан дуьхьа ца леладича, лелалур долуш хӀума а дац иза. ХӀунда аьлча тахана Делан дуьхьа ца хилча, уггар хьалха, цунна аьтто а ца хуьлу, иза дӀа а ца доьду, иза кӀорда Ӏа а кхуссу Делан дуьхьа ца хилча, масалан. Ткъа тахана, масалан, иблисан некъа тӀехь шайтӀано латта а беш, ахча а луш, царна лела а беш, церан массо а хӀума латта а деш болушшехь тахана, цхьа кӀеззиг вай деш долу бахьанан дуьхьал хӀума ца дало-кх цаьрга, масалан. КӀеззиг бен дац вай деш дерг. ХӀинца тахана дӀа ойла йича, нохчашна юкъахь 500 мел кӀезга а ала йиш ю-кх майра. 500 мутаӀелим ву-кх, масалан, 10 шарахь деша а деш араваьлла, ала йиш ю-кх сан, масалан. 500 мутаӀелим. Оцу 500 мутаӀелиман юкъахьа вай ахьлу сунна бу бохуш берш буьйцу шуна. Там вай суфистчий, там вирдахь болу нах ца буьйцу шуна вай. Та боккъулла суннатехь бу бохуш болу, лелаш болу нах, нийсачу новкъа тӀехь бу бохуш лелаш, 500 саг ву, масала, царна юкъера 10, царна юкъера 50 вистхуьлуш валахьарий, тахана вай хьал дуккха дика хир дара. ТӀаккха вайна билгалдерг хӀун ду? Вай ба ма беззаре, вай ба беш болх бац, тӀаккха цунах вай и кӀеззиг бахьана бен вай доцуча АллахӀ Дала оццул вайн беркат луш хилча, вай хӀораммо шега далаш дерг дича, вай дош тӀера дӀадуьйла а делла вайга, кхин хӀумма а дацахь, олуш долу дош а хотя бы вайга дӀаалалуш дилча хилча, вайна АллахӀ Дала доккха беркат дийр дара цунах. Баракаллаху фикум. Пересадка я мегаш ду, цхьа галдаьлла хӀума дац, дарбан деш хилча. Дарбан деш долу хӀума вайна ма хаарий, масала, мас хила а хилла, и метта ялош хилча, иза дарба лоруш ду. Мас юхаерзар дуй, масалан, ши дӀаяьлла йолу коьртара мас вахьлеггахь, масалан. ТӀаккха парик йо мегаш дац, иза нах Ӏехабар ду, иза цу хьокъехь Делан Элчанера хьадис ду, алейхиссалату вассалам. Амма ша пересадка иза дарба лоруш ду. То есть, масала, хьайн мас ю, цхьа хьа оьци, масалан, хьан мас лахъелла метте хьан мас тӀеюьллу цара. ТӀаккха иза, Аллаху аӀлам, суна хууша, иза цу тӀехь цхьа галдаьлла хӀума дац, и дарбан деш мел ду. Бусулба динехьа бух болуша цӀерш хийцар цхьа деана хӀума дац, цу хьокъехь Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, хуьйцуш хилла йолу цӀе, иза цхьа ирча маьӀна долуш, я цхьа адам даздеш, я адам цӀандеш хилла йолу цӀерш ю Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, хуьйцуш хиларш. ТӀаккха элчан ши цӀерш тиркар, Делан Элчан накъостий ши цӀерш тиркар, Делан Элчан цӀе тиллар, тӀаккха уьш хаза цӀерш а ю, уьш тирка йиш йолуш ю, тӀаккха уьш хийца оьшуш яц, уьш хийца оьшуш яц, ша цхьа билггал цхьа доккха бахьана ца хилча, масалан, цӀе хуьйцуш яц ша ослунгахьа адаман цӀе тиллина йолу, валлаху аӀлам. Куньят яккха мегар ду. Куньятам иштта ала йиш йолуш ма ю. Куньят ала йиш йолуш ю, то шен цӀе ца йоккхуша, масалан, цхьа кхечу хӀуманна царний цӀе тилла йиш йолуш ю. Даже лакъаб эр ду-кх оцунах, лакъаб ала йиш йолуш ю. Лакъаб боху цхьа хьовзайна яьккхина цӀе. Хьовзайна яьккхина цӀе санна, кличка санна эр ду. Кличка олу цунах оьрсийн маттахь. ГӀазкхийн маттахь кличка хир ю. Иза кличка, масалан, вон маьӀна долуш яцахь, тилла йиш йолуш ю. ХӀинца Абу ХӀурайра боху, иза куньят хилла яц, иза лакъаб хилла ю. Абу ХӀурайра боху, цицкий да боху ду, ша ослунгахь Ӏарбу маттахь аьлча. Цицкий да, то есть цицкаш лелош волу сагах ала йиш йолуш ду-кх иза, масалан, цицкаш дукха дезаш волу сагах. Иштта долу, масалан, иштта шена, масалан, цхьа, иштта цхьа кличка аьлча, нийса хир делахь и цӀе, иза ала йиш йолуш ю, я нахана юкъахь яьржича, иза йита йиш йолуш ю, цхьа галдаьлла хӀума дац цунах. Вон маьӀна цунна ца хилчхьана. Я иштта берийн цӀарах цӀе яккха йиш йолуш ю, куньят олу цунах, берийн цӀарах цӀе яккхар. Цхьайолчу меттехьа иза гӀиллакхаца догӀуш хуьлу, ца догӀуш хуьлу, гӀиллакхаца догӀуш дацахь, Ӏадуьтур ду цо иза, делахьа, я, масала, гӀиллакхаца новкъа дацахьа, иза иштта, Ӏарбошна юкъахь, масала, чӀогӀа гӀиллакх лоруш ду иза. Шен ахь цунна цӀе яьккхича цара, муха вай цхьа, ца ларам бина хир. Ца ларам бина хир, масала, марзхошна юкъахь муха хуьлу, масала, нуссо марзхошна цӀе яьккхича. Иштта Ӏарбошна юкъахьа муьлхха а цӀе яьккхича, иза цхьа ца ларам хетах царна. Ахь, масалан, цунаха, хьо дӀа девне вала лууш хилча, цӀе йоккху-кх цара, масалан. Девне вала лууш хилча, цӀе йоккху. Хьо, масалан, лерам беш хилча, берийн цӀарца царний кхойкху цо цуьнга, масалан. ТӀаккха иштта хьал ду цунаха, амма ша цӀе юй, цӀе маьӀна хаза долуш елахь, иза хуьйцуш яц, валлаху аӀлам. Цунна иза халахеташ ца хилчхьана, масалан, верстенаг хуьлуьйту кхойша, масалан, верстенаг аьлча, Верстен Ахьмад аьлча, цунна халахетахьа, иза яккха йиш йолуш яц. Иза Дала Къуръан чу хьахдинарг ду, масалан, вон цӀерашца царний вовшах ма кхойкхийла аша аьлла, масалан. Амма вуьшта хӀинца, масалан, лекханиг, рыжаниг, масалан, там, башхалла яц, иштта йолу цхьа отличительный, аӀмаш аьлла ю-кх, масалан, аӀмаш боху, иза ду-кх, цхьа бӀаьрг ӀастагӀа верг ву-кх, масалан, я аӀраж, масалан, ког ӀастагӀа верг ву, масалан, я чӀагӀар верг ву, масалан, иштта цӀе Ӏарбошна юкъахь йоьдуш хилла, даже Ӏелимнехан цӀераш ю-кх уьш, масалан, да? АӀмаший, аӀражий уьш, масалан. ТӀаккха цунаха иза царна халахеташ ца хилчхьана, нахана юкъа яьржина, цунна яьржина, масалан, Зайят аьлла яьржина, масалан, цхьанне. Зайят боху ма даьтта лелош боху ду. Даьттанча. Даьттанча, я сапожник, масалан. Иштта цӀераш а хилла цхьаболу Ӏелимнехан. Иза царна халахеташ ца хилла, то есть цуьнца вевзаш хилла-кх иза, масалан. Даже цхьаболчеран до того чӀогӀа яьржина, масалан, Абу ХӀурайрин цӀе, масалан, почти цхьанне хаа ца хаьа-кх, масалан. Ӏабдуррахьман вуй, цхьанне ца, Ӏабдуррахьман хаза цӀе ма юй, масалан. Ӏабдуррахьман ибн Сахр вуй ца хаьа-кх иза, масалан, цхьанне, Абу ХӀурайра аьлча, всё, уже дӀаяхана ю иза, иза даже цунна берийн цӀе яц цунна, иза просто как бы кличка ю-кх иза. Иштта хьал ду, цундела ша иза цхьа кличка а ю вай, получается, берийн цӀарца ала йиш йолуш ву, и шен цӀе а ю. И шен цӀе а, иза хаза елехь а иза хуьйцуш яц, валлаху аӀлам. Ва фика баракаллах. Ша Ӏабдуррахьман, и Рахьмана, Рахьман, и цӀе юй билггал, и цхьа цӀе. Иза Делан цӀе ю. Иза алиф-лам долуш, доцуш аьлча а, хьалха, то определённо, неопределённо хилча а кхечунна тилла йиш йолуш яц иза. Рахьман аьлла цӀе юй, масала, иза Делан цӀе ю, иза АллахӀ аьлла мо ю Делан цӀе. Иза иштта Делан личный цӀе ю, Ар-Рахьман. ТӀаккха и Рахьмана цхьана агӀор тилла йиш йолуш яц, хьалха Ӏабду доцуш. То есть Ӏабдуррахьман аьлла бен тилла йиш йолуш яц. Вай цӀахь чӀогӀа яьржина ю-кх цӀе Сайд-Рахьман аьлла. Масала, Сайд-Рахьман, Рахьман яьржина ю-кх, и цӀе тилла йиш йолуш яц, иза елехь хийца езаш ю иза. Я, масала, хьалха Ӏабду тӀехӀотто дезаш ду цигахьа, иза йолчу вовше. ТӀаккха Рахьима, Рахьим тилла йиш йолуш ю, Рахьима, иза цхьа Делан личный цӀе яц, тӀаккха и, масалан, Делан цӀерашха а йолуша, хьалхара алиф-лам дӀадехкичхьана, и цӀераш тирка йиш йолуш ю вайн ма хаари. ТӀаккха хуьлийла иза там, Сабур хуьлийла иза, муьлхха а Делан цӀерашха хьалхара алиф-лам ахь дӀадехкичхьана, Рахьим хуьлийла иза, иштта йолу цӀераш тирка йиш йолуш ю, сифатаца йоьзна ма ю иштта, то есть ша сифатан маьӀна долуш, сифатан указывать деш ю-кх и цӀераш. Ткъа уьш ша тирка йиш йолуш ю, алиф-лама хьалхара дӀадехкичхьана. Амма и цхьа йолу цӀераш тирка йиш йолуш яц, хьалха алиф-лам далехь дацахь, масала, Холикъ ала йиш йолуш яц, масала. Холикъ боху, создатель боху ду, иштта йолу цӀе тилла йиш йолуш яц. Я Рахьмана а яц, АллахӀа а яц, и цӀераш хьалха хӀуъа хилча а, ца хилча а тирка йиш йолуш яц. Валлаху аӀлам. Баракаллаху фик. Ша и развод боьрша саг вайзехь, южар ю и развод муха дийча, хӀу олу цунах, фиктивный развод олу цунах, хӀу олу цунах. И формальный развод эр ду-кх вай цунах. Да, иза боьрша саг вайза йой, масала, вон, аса сайн зуда йитана олий, керстиг алахь, цо бусулбе алахь а, иза йитана лоруш ю иза. Иза южар ю иза. ТӀаккха ша язвеш ерг юй, масала, куьг таӀо дезаш ерг юй, куьг таӀо дезаш ерг цигахь ният деза олу дукхах болчара. Ният деза олу, то есть ният долуш куьг таӀадой, масала, оцу кехат тӀе, оцу развод кехат тӀе. ТӀаккха иза южар ю, ният доцуш цо таӀаяхь а куьг, тӀаккха иза южар яц. ТӀаккха кхоалгӀа йолу вариант, иза, масала, зудчо ша яр ду, яра а воцуш. ТӀаккха цигахь иштта, уьшта хуьлуш цхьа зе дац. ЙиълагӀа йолу вариант, иза цо просто ахча делла цаьрга шайга, масалан, адвокат хуьлийла иза там, не знаю, я цхьа векал хуьлийла иза, просто ЗАГС чу ахча делла йоккху-кх и развод, масалан, цхьайолчу меттигашкахь. То есть иза цхьа проблема яц. Цигахь проблема ерг, единственное, боьрша саг ша ваха а вахана, ша сайн зуда йитана алар ду. Иза развод лорар ю, йоьжна лорар ю, масалан, цигахь иза цара хӀоттийна бехкам буй, масалан, и боьрша саг цигахь хьа а веана, цо аса хьо йитана алар. Цига бехкам балахь, иза мегар дац, валлаху аӀлам. Ша судебный процессан по-любому ма ю, и ЗАГС а ю, развод ю, берийн кехат, свидетельство о рождении ю, кхин дуккха кехаташ ду-кх, масалан, ша судебное решение йолуш. Но иза шарӀан царна цхьа уьйр йолуш, как бы, вопрос дац иза, кхетий хьо? То есть цара, масалан, через суд кехат арадолийла иза, я прямой кехат арадолийла иза цигахь, цхьа а башхалла яц цигахь. То есть, как бы, именно шариатский разбирательство яц иза, шариатский суд яц иза. Я шариатаца царна цхьа а уьйр йолуш хӀума дац иза. ТӀаккха и цундела абсолютно вайна йовха шийла йолуш. То есть обычно кехатийн вопрос муха ду, иза вопрос ду иза. Кехатийн вопрос. Любой кехатийн вопрос тахана судебный решеница арадолуш ду дукхах долу пачхьалкхашкахь, масалан. Иза цо хьуна деш цхьа абсолютно зе дац. Амма ша и развод южа ца южа, и ю проблема. Коьрта йолу проблема иза ю. То есть ша хьуна Далла гергахь и развод южар ца южар дуй. Цундела оцу хӀуманна тӀехула, то есть дуьненан хӀуманна тӀехула, и вон зуда йита йиш йолуш вац хьо. Кхетий, зуда йита йиш йолуш вац хьо, масалан, пособин тӀехула, я цхьа банкан тӀехула и так далее. Аллаху аӀлам.